Сарсыардааҥы саһарха сандаарда саҥа күҥҥэ үктэннибит. Үтүө мааны сарсыарданан күндү, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үтүө үгэс быһыытынан эһиги алаһа дьиэҕит маанылаах ыалдьыта буолан бу үтүө сарсыарда саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Оттон алгыһы, уруһу, уруйу айхалы кытта аргыстаһа сылдьар үрүҥ аар тойон ыйыгар чахчы туох барыта тыллар, ситэр, силигилии ситэр сайыммыт саамай үтүө кэрэ мааны күннэригэр үктэннибит. Оттон саха киһитэ күүтэр-көһүтэр, сайыны уруйдуур, бу үрүҥ тунах ыһыахтары бэрт сотору кэминэн ыһыахпыт. Онуттан бу маннык кэмҥэ чахчы даҕаны бары даҕаны сүргэҕит көтөҕүллэ сылдьар буолуохтаах. Онон бу ыйга тугу барытын туох тугу барытын торумнаабыккыт хайаан даҕаны туолуохтуун, олоххо киириэхтиин уонна баҕа санааларгытын оттон толорорго дьулуһуҥ, күһэллиҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Алта сайын ордук эдэр дьоҥҥо киһи күнү-дьылы аахпат буолар. Бүгүн ханнык күнү диэн ыйыттахха сайын диибит. Бэҕэһээ сайын, бүгүн сайын, харсын эмиэ сайын. Оттон ол да буоллар халандаары эрийэ баттаабыппыт бүгүн бэс ыйын 11 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Оҕолор үтүө сынньалаҥҥа сылдьар буолуохтаахтар, эбэтэр сорохтор үлэлииргит буолуо, лааҕырга бараары тэринэр буолуохтааххыт. Оттон күн бүгүн үлэлиир дьоҥҥо биһиги ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Бу үтүө сарсыардаҕытын биһигинниин тэҥҥэ саҕалааҥ. Билигин инньэйэн тураммын, республикабыт үрдүнэн хайдах күн-дьыл турарый, ону кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бу сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 15 градус сылаас, күнүһүн 28 градус сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 17 градус, күнүһүн 28 градус сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 11 градус, күнүһүн 20 градус сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 15 градус, күнүһүн 24 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 16, онтон күнүһүн 26 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Архаа улуустарга 11 градус тымныы сарсыарда күнүһүн 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11 градус, күнүһүн 18 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 12 градус сылаас сарсыарда, күнүс 20 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга баһастарда 5 градус сылаас, күнүс 8 градуска тиийэ сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар баһасыарда 6 чааска 16 градус сылаас, салгын баттааһына 705 3 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан арҕааҥҥыга сөгүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо дииллэр. Күнүһүн 28 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка бүгүн күнү 28 градуска тиийэ сылаас буолар онон сайыммыт саамай куйааһа өҥүрүгэ, сүмэтэ сүгэ астыга дьэ саҕаланан эрэр буолуохтаах. Оттон сылаас күҥҥэ бу уутаххытын илдьэ сылдьын, оны күн уотуттан харыстаныҥ, бу бэргэһэҕитин, хэлээппэҕитин илдьэ кэтэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Инньэ диэн туран өрөспүүбүлүкэ сүрүн солуннарын болҕойуох. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Инфраструктура для жизни национальнай барыл чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ түөрдөн үс тирэҕирэр нэһилиэнньэлээх пуун тэриллиэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев парламент пленарнай мунньаҕар иһитиннэрдэ. 2030 сылга диэри тустаах нэһилиэктэргэ уонна куораттарга олорор условия үс төгүл тупсуохтаах. Чуолаан дьиэ-уот тутуутугар, коммунальнай, социальнай, транспорт инфраструктуратыгар, гаас утаҕын тардыыга. Онуоха быйыл кэлим программа бигэргэниэхтээх диэн өрөспүүбүлүкэ баһылыга иһитиннэрдэ. Маастар-былааҥҥа киирбит дойду президенэ бигэргэппит Дьокуускай уонна Нерюнгри куораттарын таһынан өссө 23 нэһилиэнньэлээх пуун былаана оҥоһуллуохтаах. Манна, бастатан туран, олохтоохтор интэриэстэрин учуоттуохпут диэн Айсен Николаев эттэ. Ааспыт күн өрөспүүбүлүкэ аҕыс оройуонугар аччыгый суудуналарга навигация саҕаланна. Ол курдук Өймөкөөн, Муома, Үөһээ Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Үөһэ уонна Орто Халыма, Эдьигээн итиэннэ Өлөөн улуустарыгар Оттон бэс ыйын уон алтыс күнүгэр Абый, Аллайыаха, Анаабыр, Усуйаана, Аллара Халыма уонна Булун оройуоннарыгар уунан сырыарыллыаҕа. Санатан эттэххэ, бэс ыйын иккис күнүттэн аччыгый суудуналаах чааһынай дьоҥҥо көҥүл өрөспүүбүлүкэ үгүс улууһугар уонна икки куорат уокуругар биллэриллибитэ. Халлаан итийэн, сөтүөлүүр сирдэргэ дьон-сэргэ мустуута элбээн эрэр. Киин куорат пляһын биэрэгэр быыһааччылар үөһэттэн балаһыанньаны кэтии, хонтуруоллуу олороллоругар үс вышка турар. Онуоха кинилэргэ эрэ эрэммэккэ, хас биирдии сынньана кэлээччи ууттан сэрэхтээх буолара бэйэтин эппиэтинэһэ диэн ыксалаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Итиэннэ ирдэнэр быраабыланы тутуһарга ыҥыраллар. Ааспыт күн исписэлиистэр өйдөтөр, сырдатар үлэни ыыттылар. Оҕолору дьон, улахан дьоно суох киллэрбэппит ууга. Ол бэлиэттэн таһаарбаппыт. Ыраах арыгыһыт дьоннору ыйан киллэрбэппит пляжка. Үөрэммэппит спасательга манна үлэлии киирэбитигэр. Сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы үлэлиибит. Сахалыы остуол оонньуулара оҕуруону тиһии, тойук, үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа саха норуотун култууратын күнүн бэлиэтээтилэр. Үөрүүлээх күҥҥэ биир дойдулаахтарбыт итиэннэ диаспоралар бэрэстэбиитэллэрэ түмүстүлэр. Ыалдьыттарга анаан араас маастар-кылаастар ыытылыннылар. Көрсүһүү саха артыыстарын улахан кэнсиэринэн түмүктэннэ. Бу күн Москуба Эйэ уонна доҕордоһуу куората диэн киэҥ далааһыннаах проект чэрчитинэн ыытылынна. Сыл устата Россия араас норуоттарыгар аналлаах тэрээһиннэр буолуохтара. Онтон мин бүгүн дьэ бу сырыттым. Бу саха культуратыгар анаммыт тэрээһин үрдээх үчүгэйдик интэриэһинэйдик ыытылынна. Уонна интэриэс улахан эбит. Саала иһэ толору. Онно буоллаҕына бу биһиги Москва киин куоракка олорор бу диаспорабыт дьонноро эрэ буолбакка, үрдээх элбэх атын омуктар бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытыннылар. 2025 сылга үлэ биэрээччилэр аналитиктарга, быраастарга, учууталларга, робототехника инженердэригэр, оҥоһуу өй исписэлиистэригэр ордук наадыйаллара билиннэ. Бу туһунан Прайм агентство иһитиннэрэр. Кэтээн көрүү түмүгүнэн, бу сылга сыыппара уонна оҥоһуу өй эйгэтигэр үлэ миэстэтэ элбэҕэ билиннэ. Онуоха ыйдааҕы хамнастара да онно эппиэттиир үрдүк кээмэйдээҕин ыйдылар. Оттон доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр сиэстэрэлэр, терапевт-быраастар тиийбэттэр. Итиэннэ пандемия кэннэ телемедицина исписэлиистэригэр наадыйыы эмиэ үксээбитэ билиннэ. Итини таһынан дьон-сэргэ онлайн-репетитордар үөрэх программатын оҥорор исписэлиистэр өҥөлөрүгэр наадыйаллара билиннэ. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бүтэ саданан сайын кэлбитинэн эҕэрдэ. Самаан сайын кэлбитинэн бар дьоммутун Саха сирин олохтоохторун билэрбитин билбэппитин, аймахтарбытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна бу күөххэ үктэммит үтүө мааны күммүт курдук биһи сайыммыт бар дьоммутугар үтүө өттүнэн эрэ буоллун. Ийэбэр уонна аҕабар Винокуров Андрей Михайлович уонна Винокурова Ольга Анатольевна привет тиэрдиэм этэ. Үтүө күнүнэн, сайын кэлбитинэн баргытыгар эҕэрдэ. Үүммүт үтүө күнүнэн, сайын кэлбитинэн баргытыгар итистиҥ эҕэрдэ, бары доруобай дьоллоох буолуҥ, үчүгэй баайтын хайыҥҥытын атаарын. Оҕолорбун бу дэриэбинэҕэ атааран кэллим, үчүгэй баайтын сылдьан кэлээрин. Билэр дьоммор, доҕотторбор, аймахтарбар улахан эҕэрдэ, саҥа күнүнэн, саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна самаан сайыҥҥа баҕарабын туһалаах сынньалаҥы уонна үлэлиир булаххытына үлэҕитигэр ситиһиилэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриигэ холбоннугут оттон сарсыарда уһукта биэрээт билигин толору мааныстаах хандалыгыт олорон иннигэр олорон эрэҥҥит аһыы-аһыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диибит. Эн туга аһыыгын да оннук буолаан диэн нуучча өһүн хоһооно баар кырдьык киһи химическэй эттиктэр атастаһар биоорганизмнара буолар. Ас нөҥүө араас наадалаах веществолары ылабыт, онон тыыннаах сылдьабыт. Өр кэмҥэ буортулаах астары аһаатахха, химическэй эттиктэр организмҥа мунньуллан киһини бу ыарыы буулуура чахчы. Онон сөпкө аһааһын туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Киһини алдьатар астартан биир бастакыннан буолар кэнсиэрбэ. Ас өр харалларын туһуттан араас консерваннары манна куталлар. Ол доруобуйаҕа буортулаах. Күүстээх уокка буһарбыттарын түмүгэр битэмииннэрэ урусхалланаллар, онон улахан туһата суох. Биирдэ кэтэ сиргэ куттала суох, арай куруук кэнсиэрбэннэн аһыыр буортулаах. Маргарин, 30 солкуобайдаах маргарины туохтан оҥороллоро буолуой? Доруобуйаҕа буортулаах пальмовай арыы, трансы, эмульгатор, консервант. Куруук маннык маргарины сиир киһи веществоларын атастаһыыта буккуллар, искэннээх ыарыылар үөскүүллэригэр олук уурар. Араас бичиэнньэни, бурдук аһы атыылаһаргытыгар толкуйдааҥ. Бу маргаринтан оҥорбуттар дуу эбэтэр сыаналаах ынах арыытыттан дуу? Туус. Олус элбэх туустаах аһы сиир буоллахха, туус уҥуохтан кальцийы сууйан таһаарар, онон остеопороз диэн ыарыы үөскүүр. Ордук сааһырбыт дьон туустан тутунуохтаахтар. Туустаах оҕурсуну, сыаны, балыгы, халбаһыыны, сосисканы, кэнсиэрбэни сиэ суохтаахтар. Рафинированнай арыы, саахар, бурдук, макарон. Бу күн аайы сиир астарбыт туох буортулаахтарый? Натуральнай ас куртахха буһар веществолардаах. Бородууктаны ыраастааһын, маҥхатыы, тупсарыы, өр хараллар оҥоруу рафинадтааһын диэн буолар. Ол түмүгэр туһата сүтэр, ону ааһан кыайан ситэ буһарыллыбат буолар, ис-үөс үлэтин буортулуур. Манна өссө биэрбэн этиэххэ наада гаастаах утахтар, майонез, кетчуп, чипсы, доширак, онтон да атын буостар буортуларын туһунан элбэхтик суруллубута, кэпсэтиллибитэ, онон хатылыы барбаппыт. Онон саамай сөпкө хайдах тугу аһыахтаахпытый? Төрүт аспыт биһиги быыһанар суолбут. Саха сирэ балыгынан аатырар, онон балыгы хамаҕатык сиэхтээхпит. Хоту балыктаах күөллэр, өрүстэр экологиялара алдьана илик буолан киин улуустары хааччыйаллар. Хобобут да баар, ол эрээри бу экология туругуттан быһаччы тутулуктаах. Өссө эбии үүт ас. Бу манна натуральнай үүт буоларын көрүөххэ наада. Улуустарга тэриллибит кооперативтэр продукцияларын дьон хамаҕатык атыылаһар. Сорох үүт собуота бороһуок үүтүнэн хадаҕалыыр. Сэрэйдэххэ, олохтоох үүттэн оҥоһуллубатах бороһуок буолуохтаах. Биһиэхэ үүнэр сир аһа ордук битэмииннээх уонна иҥэмтиэлээх дииллэр, онон сир аһын хайаан да сиэххэ наада. Оҕуруот аһа бу ас сайыҥҥы, күһүҥҥү өрүттүгэр баар буолар. Кыһын, саас Кытайтан уонна соҕуруу дойдулартан кэлэр, онон Кытай оҕурсутун амтана, сыта суох, ньулук-ньалык курдук буолан баран өссө бас быстар сыаналаах. Онон төһө туһалааҕын айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Онон киһи күннээҕи менютугар эт, балык, куурусса, сымыыт, оҕуруот аһа, фрукта, сыыр, хара килиэп, эбиэс, хааһы, ориэхэлэр, лүөн сиэмэтэ, арыыта, крупалар, үүт ас, бобовайдар, оливковай арыы, мүөт, отоннор баар буолуохтаахтар. Төһө кыалларынан ууга, паарга буспут натуральнай аһы аһыы сатааҥ. Хамсаныы уонна сөпкө аһааһын доруобуйа төрдө буоларын умнумуоҕуҥ. Төрүт аһы аар-саарга аатырдыбыт уонна сөргүппүт ытык киһибит Иннокентий Тарбахов саҥа кинигэтин тула көстөбүт. Араас рецепт барыта баар эбит бу. Сөптөөх рецептер таҕыстылар. Стандартынан асты үөрэннэхтэрэ дии. Ол гос стандартынан астанар астар бар минньигэстэр. Иннокентий Антеевич саамай сөбүлүүр ытык аһа ханныгый? Миин. Сахалыы миин. Сахалыы миин. Бэйэтэ даҕаны этэр дэлэччи хоточчу диэн тылы туттааччы. Остуол толору буолуохтаах диэн. Норуотуҥ доруобай буоллаҕына үлэ-хамнас баар буолуо, олохтоох аскын өрө тутуохтааххын. Олохтоох аһыҥ доруобай аһылык. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Бу күөх экран көстөр нүмергэ сырдааг холуннаргытын биһигинниин үллэстиҥ, үөрэ-көтө ааҕан иитиннэриэхпит. Оннуттан бу бэс ыйын 15 күнүгэр үрүҥ халааттаах аанньаллар күннэрин бэлиэтиэхпит. Онон бу түһэ сырда чэгиэн туруктула кэпсэтиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Улуу суруйааччыларбытыттан биирдэстэрэ Иннокентий Иванович Артамонов хоһооннорун бары бэркэ билэр буолуохтааххыт. Мин мантан сэриигэ барбытым хоһооно ырыаҕа кубулуйан саха дьоно бэркэ билэллэр, мантан да атын хоһооннор эмиэ ырыаҕа ылланаллар. Оттон норуот сүрэҕэр оннун булбут хоһооннордоох суруйааччы Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт эбит, салгыы кыайыыны уһансыбыт буойун суруйааччы туһунан Николай Федоров бэлэмнээбит материалыгар көрүөҕүҥ. Иннокентий Иванович Артамонов 1928 сыллаахха сэтинньи 21 күнүгэр Бороҕон билиҥҥинэн Уус Алдан улууһун иккис Өлтөх нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 14 сааһыттан народнай суут секретарынан үлэлээбитэ. Үөһэттэн тыган, үөрүүнү биэрэн, тундаран маарын, туманын үүрэн, сырдык сулуһум, сырдат мин суолбун. Тымныыны тыалы тулуйан ааһыам, төрөөбүт ыарыым төлкөтүн ыллыам. Сирдьит сулуһум, сирдээ, эн уолгун. Дьокуускайдааҕы педрофакка үөрэнэ сырыттаҕына баара-суоҕа 16-лааҕар 1944 сыллаахха сааһын эбинэн туран фроҥҥа тылланан барбыта. 23 сааһыгар диэри сулууспалаабыта. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Дьоппуон милитаристарын урусхалласпыта. Забайкальский фронт 94 стрелковай дивизиятын 64 полкатыгар снайперынан сулууспалаабыт. Кини полката бөҕөргөтүүлээх Хайлар куораты ылыыга уонна Улахан Хинган хайатын сэриилэһэ-сэриилэһэ сатыы туруурга кыттыбыта. Поэт Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх уордьанынан 11 бойобуой мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Кини фронтан суруйбут хоһоонноро. Уонна сүүрбэччэ поэмалаах, кини элбэх хоһооно ырыа буолан күн бүгүҥҥэ диэри ыллана сылдьаллар. Бу кинигэлэри эмиэ биһи фондабытыттан эмиэ булуоххутун сөп. Онтон билигин бу Кыайыы өрөгөйдөөх сылыгар мин мантан сэриигэ барбытым. Билиҥээҥҥэ дылы уостан түспэккэ сылдьан ылланар ырыалар буолаллар. Армия кэнниттэн сэттэ сыл буолан баран фронтовик бойобуой мэтээллэрдээх эргиллэн кэлэн 1957 сыллаахха Саха государственнай университет саха тылын салаатын үөрэнэн бүтэрбитэ уонна 32 сыл Саха сиринээҕи кинигэ издательствотыгар редакторынан үлэлээн саха саарын суруйааччыларын кытта эн-мин дэһэн биир кэмҥэ үлэлээн үс сүүстэн тахса кинигэлэрин редакциялаан, бэчээттэтэн таһаарбыта. Бэйэтэ элбэх хоһооннору, сүүрбэччэ поэманы суруйбута. Мин мантан сэриигэ барбытым, оскуолам чуораанын хаалларан. Элбэх хоһоонноро араас омук тылларыгар тылбаасынан тарҕаммыттара. Тылбаасчыт быһыытынан нуучча норуотун улуу уонна биллиилээх поэттарын сахалыы саҥардыбыта. Иннокентий Иванович хомоҕой тыллаах, нарын иэйиилээх сүүсчэкэ хоһоонноругар саха биллиилээх композитордара, мелодистара элбэх ырыалары айбыттара. Николай Федоров, Дьокуускай. Биһи күндү аҕабыт Иннокентий Васильевич Соломонов 1924 сыллаахха бу билиҥҥитэ Хаҥалас улууһугар үһүс Малдьаҕар нэһилиэгэр Хоһой диэн сиргэ Кубалаах диэн кэрэ алааска төрөөн, үөскээн оҕо сааһа ааспыта. 1943 сыллаахха кини Японияны утары сэриигэ туруммуттара бэс ыйыгар барбыттар эбит. Манна элбэх буоланнар кинилэр бу Лермонтов борохуотунан Иркутскайга барбыттар. Биһи аҕабыт Владивостогунан, Маньчжуриянан барбыта. Сахалин арыыны, муора кыра арыыларын улахан кыргыһыы, онно байыаннай сорудахтары чаҕылхайдык толорон хорсунун көрдөрбүтүн генералиссимус Сталин махтал суруга туоһулуур диэн Биһиги аҕабыт уоттаах сэриигэ сылдьыбытын туоһулуур красноармейскай книжкалаах 1034 стрелковай полкаҕа үһүс батальоҥҥа 89 стрелковай ротаҕа сулууспалаабыта диэн этиллэр. Төрөөбүт сопхуоһугар 1947 сыллаахха төннөн кэлэн биһиги аҕабыт суоппар үөрэҕэр үөрэнэ барар. Оччотооҕуга техника диэн олох Суоҕар кини бастакы тимир көлөнү, массыынаны бу бэйэтин төрөөбүт сопхуоһугар Кыһыл Сулус сопхуоска аҕалар. Онтон бу ийэбит ахтан ааһара үксүн били кини хайдах быһыылаах киһитин туһунан кэпсиир буолара. Биһиги аҕабыт ото сүрдээх үлэһит. Түүннэри-күннэри утуйбакка, туох да буоллун, хаһан да суох чири билбэккэ үлэлиир этэ диэн этэр. Ыарыһах даҕаны илдьээһинэ буоллун түүн-күнүс бурдук таһааһына, мас таһааһына, соҕотох массыына буолан алдьанар да холото суох үлэлиир этэ диэн этэр. Массыынатыгар куруук сүгэлээх, эрбиилээх, элбэх баҕайы хаптаһыннаах, мастаах сылдьар эбит. Уонна саҥа абиес буоллаа дии суоллары тэлэн барар эбит сөп элбэх абиеһы оҥорор эбит биһи ийэлээх аҕабыт 1905 сыллаахха холбоспуттара ыал буолан кинилэр хэттэ оҕону төрөтөн бу биһигини иитэлээн улаатыннаран таһаартаабыттара үөрэхтээх дьон оҥорон онтон биһи ийэбит эмиэ Сэрии ветерана диэн этиэхпин баҕарабын. Онон биһи бу ийэбитинэн эмиэ сүрдээҕин киэн туттабыт. Кини кырдьык эмиэ аҕабыт курдук бэйэтэ наһаа бэриниилээх үлэһит, сылайар диэн эмиэ билбэт, эмиэ түүннэри-күннэри бу оҕо иитэр дьыссаакка оттон үйэтин сааһын тухары поварынан үлэлээн кэлбитэ. Ол курдук оттон дьон барыта ытыктыыр киһитэ биһи аҕабыт буоларыттан биһиги сүрдээҕин үөрэбит, махтанабыт. Көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан Сахабыт сирин араас муннугуттан талааннаах дьоммутун билиһиннэрэр көрдөрөр сюжеттары. таһаарабыт. Оттон билигин Мирнэй оройуонун Арыылаах нэһилиэгин Арыылаах сэлиэнньэтин олохтооҕо Светлана Ивановна Егорова уһун кэм устата алын сүһүөх учууталынан үлэлээбит эбит. Кини туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүҥ. Светлана Ивановна Егорова уһун кэм устата оҕо ыччат сайдарын туһугар уһун кэмҥэ үлэлээбит ытыктанар киһи. Тыаҕа үөскээбит оҕо Бүлүүгэ үөрэнэн уһуйааччы буолар ыралааҕа. Ол баҕа санаатын олоххо киллэрэн, алын сүһүөх учууталын идэтин баһылаабыта. Салгыы үрдэтинэн Магадан үрдүкү оскуолатын бүтэрэн төрөөбүт түөлбэтигэр үлэлии кэлбитэ. Учуутал киһи үлэһит буоллаҕа Үлэһит күннэри-түүннэри үлэлээн, тэтэрээт бирибиэккэлээн, учебнига ааҕан, кинигэ ааҕан, тэтэрээт бөҕөтүн куча олох иилэн ылбат суруктары ааҕаҥҥын сыаналаан оҕолору үөрэтэҕин буолла. Үлэһит уонна олоххо көхтөөх учуутал үлэтэ үтүө түмүктэрдээх буолар. Светлана Ивановна үлэ киниискэтигэр биир эрэ суруктаах. Ол курдук, төрөөбүт дойдутун оҕолорун сайдыытын туһугар үгүс сыллар устата үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Тыа киһитин сиэринэн, учуутал сыралаах үлэтин быыһыгар бэйэтин кэмигэр дьиэ кэргэн, хаһаайыстыба тэринэн олорбута. Киһи эбии дьарыктаах, интэриэстээх буоллаҕына, тирэхтээх буолар диэн санаатын үллэстэр. Мин дьиҥнээх тыа учууталабын. Сайын туран оттоон да барабын. Ынахпын ыан да барабын. Сүөһү үлэтэ үчүгэй баҕайы. Мин хастаах ынах туппутум. Үлэ учууталлыы учууталлыы иһин биир оҕонньорум көмөлөһөр. Үчүгэй сүөһүлээх олор. Аһыҥ таҥаһыҥ барыта баар бэйэҕэр. Хас биирдии учуутал олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, үөрэнээччини кытта ыкса сылдьара кыайыларга кынаттыыр. Ону тэҥэ хас биирдии үөрэнээччи ураты. Үлэтигэр бэриниилээх учуутал оҕо дьоҕурун таба тайанан, сөптөөхтүк сыһыаннаһан, хайдах баҕарар чочуйан киһи гынан таһаарыан сөп диэн санаалаах. Спордунан дьарыктаналларын мэлдьи суохтааччыбын обязательно. Вот. Ыалдьыбат оҕо үчүгэйдик үөрэнэр. Сотору-сотору ыалдьар оҕо көтүтэр элбэҕи. Инньэ гынан мөлтүүр үөрэҕэр хаамай доруобуйалара наада. Билигин да оҕолорум кэлэ тураллар, үөрэппит оҕолорум. Светлана Ивановна кыыһа Лира Владимировна Егорова отуттан тахса сыл үөрэммит оскуолатыгар нуучча тылын, литературатын учууталынан үлэлиир. Кыратыттан ийэтин холобур оҥостон уһуйааччы буолар баҕа санааламмыта. Учуутал идэтигэр алтыс кылаастан саҕалаан ийэтигэр тэтэрээт бэрэбиэркэлэһэн уһуйуллан саҕалаабыта. Пиши аккуратно диэн уруйбутум. Онтон буоллаана туох эбит биир кылаабыппын аккуратно диэн биир күн уруйбуппун онно хас да тэтэрээккэ онно просто кэһэппитэ миигин он ото уруккут кырабыттан олох учуутал эрэ буолабын диирит справедливость киһи оҕону бартан оҕолоро барыларын маннык куһаҕан үчүгэй диэбэккэ тэҥҥэ илдьэ сылдьыахха наада. Уонна ханнык баар оҕоҕо иһин биир көмөлөһүөххэ наада оннук оҕо. Ийэ дойдубут кэскилэ кэнчээри чаппыт үүнэн-сайдан, иитиллэн тахсарыттан быһаччы тутулуктаах. Онуоха сүрүн оҥкулу дьиэ кэргэн оскуолатын таһынан учуутал уурар. Светлана Ивановна Егорова курдук талбыт идэтигэр бэриниилээх, биһиги кэммит дьоруойа, оҕо, ыччат сайдарын туһугар күн бүгүҥҥэ диэри сүбэ-ама, үтүмэн уопутун үллэстэ олороро үтүө холобур буолар. Сардана Худагизова, Байдан Филиппов, Саҥа күн, Мииринэй, Дьокуускай. А, биһи наһаа билээдибит. Оҕом эмиэ кыратык туттанна. Мен хаши мультик. Хахалы мультик сен тахара оҕолорго наһаа туһалаах эбитсэт. Оҕо хахалы хаҥара үөрэнэригэр, уну бу төрөөбүт тылын билэригэр. Анык мультиктар элбээтиннэр диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Айталы тугун иһин сөбүлээтиҥ? Дьыала үчүгэй санаалааҕын иһин. Уонна кини доҕотторо хайдахтар эбитий? Үчүгэйдэр. Билээн. Бу кыра кыыһым сиденье быыһыттан көрөн олох сэҥээрдэ аҕай. Тон еще баарик табыллыбыт. Аха, туох красочнай, Оннуттан сюжетин сөбүлээтим. Маннык оҕолорго били өйдөбүллэри тириэрдэ тириэрдэрин. Тэһэ сөбүлээтин ойулугу? Үчүгэй. Мне понравился очень. Самый кими сөбүлээтин дьоруойдартан? Айталы уонна Сайынаны. Ага. Дьэ ити курдук сахалыы бастакы ойуулук Айтал уонна аптаах күүс бу бэс ыйын биэс күнүгэр сүрэхтэнэн билигин бары кинотеатрдарыгар көстө турар. Онон күндү төрөппүттэр оҕолоргутун илдьэ хайаан даҕаны сылдьыҥ бу оҕо кутун хүрүн чахчы туппут ойуулук буолан бу полнометражный ойуулук буолан таҕыста. Бу иннинэ үһүрбэ сериялаах буолан маннык быстах-быстах көстө сылдьыбыта. Оттон аҕам хаастаах дьон эһиги уонна бу биһиги көлүөнэ Сэбиэскэй Союз мультиктарыгар улааппыт эбит буоллахпытына, билиҥҥи үүнэр көлүөнэ ыччат бу сахалыы тыллаах ойуулугу көрөн улаатара чахчы даҕаны олус астык. Бу биһиги тылбыт сүппэт, өлбөт эмиэ биир саамай түнһүрүн эппитинэстээх кэмэ бу оттон оҕо эрдэхтэриттэн ойуулуктан саҕаланар буоллаҕа дии. Онон биһиги бу оҕолорбут тустарыгар эмиэ олуһун диэн үөрэбит. Сөп, онтон эҕэрдэҕэ киирэр буоллахха, манна көрөөччүлэрбит эҕэрдэ өҕөтүн ыыппыттар. Аха. Күндү мааны уолбутун ийэ, аҕа дьолун бэлэхтээбит Данил Дьячковскайы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри, эрэллээх доҕоттору, чэгиэн доруобуйаны, баҕа санаан туола турдун. Эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, быраатыҥ Чурапчыттан Дьячковскайдар дииллэр. Онон дьэ биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ истиҥник кыттыһабыт. Сөп. Күндү көрөөччүлэр уоннаттан биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан сонуһу салгыыбын. Ис дьыала министиэристибэтигэр интернет түөкүттэр Россия күнүнэн төлөбүр биэрии туһунан сымыйа иһитиннэриини тарҕатан эрэллэрин эттилэр. Онон мессенджерга кэлбит сурукка итэҕэйимэн, ссылканан араас сайтарга кииримэн, тугу да хачайдааман диэн нэһилиэнньэни сэрэтэллэр. Итини сэргэ туризм уонна сынньалаҥ эйгэтигэр түөкүннээһин элбээн эрэрин эттилэр. Авторизация кодтарын, паспорт дааннайдарын, баан картатын нүөмэрин, араас логиннаргытын кимҥэ да этимэн диэн өссө төгүл сэрэтэллэр. Итиэннэ авиабилиэттэри уонна сынньалаҥ туурдарын билбэт туристическай компанияларгытыттан, физическэй сирэйдэртэн атыыласпаккытыгар ыҥыраллар. Бэс ыйын 15 күнүгэр Аллараа Бэстээх Благовещенскай хайысханан доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо поезка анал вагон айанныа. Купелаах вагон табыгастаах, наадалаах оборудованиенан толору хааччыллыбыт. Манна эбии кэлээскэнэн сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөр посадочнай оҥоһуулаах. Оттон ааннар уонна көрүдүөрдэр кэтиттэрэ эмиэ табыгастаах гына оҥоһуллубут. Доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо уонна арыаллааччыларга айан иһин төлөбүр 4 000 мөһөөх 12 солкуобайга тэҥ. Хотугулуу-Илиҥҥи оскуола оҕолорун олимпиадатын номнуо 15 сылын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иилээн ыытар. Бу олимпиадаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларын үөрэнээччилэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Ордук Майа лицейин оҕолоро бары хайысхаҕа ситиһиилээхтик кыттаннар, үөрэх кыһата элбэх дипломаннары таһааран үөрэнээччилэр үрдүк үөрэххэ быһа киирэллэригэр кыаҕы биэрэр. Улуус үөрэнээччилэрэ саха тылыгар уонна литературатыгар эрэ буолбакка, нуучча тылыгар, ону ааһан долгаан тылын, онтон да атын предметтэр олимпиадаларыгар кыттан үрдүк ситиһиилэнэллэр. Ото бу олимпиада кыттыы оҕоҕо улахан тугу биэрэр, кыаҕы биэрэр. Тоҕо диэтэр бу олимпиадалар улахан федеральнай таһымнаахтар. Онон бу оҕо холобур бэйэтин ЕГЭ-тин именно хайысхалаах ЕГЭ-тигэр холобур нуучча тылыгар математикаҕа буоллун хэт 15 баалтан үөһэ баалга туттардаана кини бу үрдүк үөрэх кыһалыгар быһа үөрэххэ киирэр кыахтанар. Ону тэҥэ кини буллаан өссө эбии баал ылыан сөп ибили биир кэлим экзаменин баалын таһынан. Аан дойдутааҕы архыып күнүн чэрчитинэн Амматааҕы муниципальнай архыып «Связующая нить времен. Культурный код Ангинской рукописи» диэн саҥа кыттыгас бырайыагын сүрэхтээтэ. Аммалар бу саҥа бырайыагынан өрөспүүбүлүкэ култуура эйгэтигэр «Архивный пазл. Собери свою историю» диэн архыыбынай бырайыагы саҕалааччы буолаллар. Бырайыак сүрүн сыалынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ быстыспат ситими, история чахчыларын, өйдөбүнньүгүн тиэрдии буолар. Ол курдук бырайыак 1928 сыллаахха латинскай тылынан суруллубут өр сылларга архыыпка хараллан кэлбит Михаил Иванов диэн Бөтүн нэһилиэгин кыһыл кэккэтигэр олоро сылдьыбыт социалистическай үлэ дьоруойа Анна Васильева Сэбиэт Аана аҕатын тэтэрээтин үөрэтиттэн саҕаламмыт. Бу тэтэрээккэ элбэх хоһоон, хүрбалта хоһоон, 16 ырыа, икки пьеса, ону таһынан кэпсээн уонна хаһайыстыбаннай суруйуулар киирбиттэр. Бу тэтэрээт үрдээх сыаннай, наһаа элбэх информацияны ылыахха сөп. Бу кэминээҕи дьон сэргэ өйө-санаата көстөр уонна үөрэххэ тардыһыыта көстөр. Проекпыт биэс этаптан турар. Онно манна оҕолор чинчийэр үлэни ыытыахтара, поисковай чинчийэр үлэлэри элбэҕи оҥоруохтара, буквары үөрэтиэхтэрэ, Новгородов букварын, бастакы букварын сахалыы. Дойду экономикаҕа сайдыытын министиэристибэтэ «Золотое кольцо» саҥа туристическай хайысханы бигэргэттэ. Ити туһунан министри солбуйааччы Дмитрий Вахруков иһитиннэрдэ. Хайысха национальнай статустанна бу туризм инфраструктуратын сайдыытыгар төһүү буолуо диэн биэдэмистибэҕэ этэллэр. Саҥа бигэргэммит хайысхаҕа Москуба, Сергиев Посад, Переславль-Залесскай, Улуу Ростов, Ярославль, Кострома, Иваново, Суздаль уонна Владимир куораттар киирдилэр. Манна ЮНЕСКО-ҕа киирбит бэлиэ эбийиэктэр бааллар. Оттон Москубаттан чугас буолан туристар муҥутаабыта сэттэ күн устата бу куораттары көрөр, кэрийэр кыахтаныахтара. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Сайын кэлбитинэн, үтүө күнүнэн, доҕотторбор, аймахтарбар ситиһиилээх күнү. Бүгүн кэлбит күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй күн буолбут. Доҕотторбор, аймахтарбар, билэр оҕолор, билэр дьоммор, хасын буолар юбилейгин диирэн эҕэрдэлиибин биэһэн сааһынан. Бары этэҥҥэ буолун, дьоллоох буолун, доруобай буолун. Күндү дьоммун, аймахтарбын, земляктарбын Горнай оройуон олохтоохторун ис дууһабыттан иэйэн туран бу самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Сотору ыһыахтар буолуохтара, ыһыахтаргыт үөрүүлээхтик, көтүүлээхтик, сүрдээх үчүгэйдик аастыннар. Дорооболорун, барыларын Саха сирин дьоннорун сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Сайыҥҥылыы сайаҕас үчүгэй сырдык санаалары уонна элбэх-элбэх үөрүүлээх күннэри. Аҕа үммүт күнүнэн чугас дьоммун, доҕотторбун, аймахтарбын эҕэрдэлиибин. Ити хасырданнан үммүт күн ситиһиилээх буоллун. Ийэбэр, онобэлээх эһэбэр привет диэм этэ. Онно бүтэ. Саха сирин олохтоохторун сайын буолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэ! Сайыны чэй байдык атаарыҥ! Күндү көрөөччүлэрбит, бу үтүө сарсыарда чэгиэн отурук тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлэн олорор терапевт быраас, интегративнай медицина анал исписэлииһэ, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна Анна Андреева. Анна Дмитриевна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Атыбы бэс ыйын 15 күнүгэр үрүҥ халааттаах аанньалларбыт күннэрин бэлиэтиэхпит. Онон кэлэн иһэр бэлиэ күҥҥүтүнэн бастан туран итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Анна Дмитриевна, дьэ, быта билигин медицина биир сиргэ турбат, оннуттан күннэтэ саҥа эмтиир ньымалар эмиэ элбии тураллар. Туох методикалар бааллар онтон хаҥалыахха? Кырдьык даҕаны доруобуйа харысхабыла биир сиргэ турбат, сылтан сыл аайы, күнтэн күн аайы сайда турар. Билигин биһи дойдубутугар Россияҕа хаҥа салаа хайдан турар. интегративная медицина диэн. Интегративная медицина атыннык эттэхэ превентивнай, профилактическай, сорох дьоннор истибиттэрэ буолуо антиэйджинговая программа диэн, от старения программа диэн, киһи олоҕун уһатар программа диэн ди. Бу холобура интегративная медицинаҕа традиционная медицина уонна нетрадиционная медицина иккиэн киирэллэр. Киһи организмын целом көрөллөр. Биир ыарыын эмтээһин буолбатах. Киһи организмын целом көрөннөр, барыта биир механизм буолар былаа ди. Ол иһин былаана основной оруола диэн профилактикаҕа киирэр. Профилактикаҕа основной туоҕа олоҕо диэн диетология киирэр. Мэнэх эппэттэрэ буолуо дии. Мы есть то, что мы кушаем диэн. Вот. Киһи куһаҕаннык аһыыр, синтетическай аһылыгы аһыыр буоллаҕына, киһи клеткалара полностью питайся гымматтар. Ол иһин киһи ыарыыларга бэринэр диэн. Туохха диетология хаҥа көрүҥ бар, клеточное питание диэн. Ол иһин дьоннор аһылыктарын көрүнэн именно вот клеткэлэригэр полноценно аһылык тиэрдэр буоллахтарына киһи ыарыылартан тахсыан сөп диэн концепция баар. Ол иһин киһи бастатан туран чөл олохтонуон баҕарар, доруобай буолуон баҕарар буоллаҕына, именно питаниетыттан саҕалыахтаах диэн. Уонна иһэр уубутуттан. Биһиэхэ билигин туохтар промышленнай организациялар ынырык элбээтилэр. Ону баҕарбыппытын, баҕарбатахпытын да иһин хин биир уубутун, сирбитин хин биир кититэллэр. Ол уубут, сирбит киттиэр буоллаҕына, ол аата сүөһүлэрбит эмиэ токсическай туохтары уунан, аһылыгынан, отунан ылаллар диэн. Ол иһин киһи бэйэтин доруобай тутарын туһугар бэйэтэ заинтересованнай буолуохтаах диэн. Дьэ, от ити холобура ууну эҥин хакаастаан ылабыт дии. Ити унник хакаастаан ылар били бытыылкаҕа уулар бааллар дии. Ити уу йодтаах туойун. Холобура, итинник ууларга йод иҥин хоох дииллэр дии. Итинник уулар обычно былаана мертвая вода диэн считаются. Онно туох даҕаны киһиэхэ наадалаах питательнай туох да суох диэн буолар. А так специально холобура ууну оннук оҥорор дьоннор эбии микро-макроэлементы киллэрэн биэрэхтэрин сөп. Онто клеточное питаниены арыйа сиһилии баһарар эбит буоллахха, ол аата хайдах диэн? Клеточное питание диэн именно питание киһиэхэ килиэккэлэригэр тиийиэхтээх диэн. Киһи килиэккэтэ сутки нормально үлэлииригэр функциятын толору толороругар диэн именно маннык определенное количество туоҕу микро-макронутриенты киириэхтээх киниэхэ диэн. Ону биһиги синтетическай, полусинтетическай аһылыкпытыгар полностью киирбэт. Ол иһин баллаҕына, ол ону восполняйдаан холобура аан дойду барыта баадынан олорор. Биһиэхэ билигин медицинаҕа бобуллан турар этэ. Стандартнай медицинаҕа билигин көҥүл киирдэ бааттарга. Но туохха Россия Минздрава көҥүлүн ылбыт буолуохтаах. То есть проверканы ааһыахтаахтар. Оннук компаниялар бааллар. Ол холобура быраастар уже олору приемнарыгар рекомендациялар уже быраптаннылар. Ээ, алтатын эми кытары дьүөрэлээн, ол оннук араһаны ити сироптары, анал витаминнэри эми иһэ сылдьахтаахпыт диэн буоллаҕа дии. Оннук аха. Баат аха эбии аһылык дии. Онтон Анна Дмитриевна, бу буллаҕына эһиги отуме быраастар бэйэҕит эмиэ бэйэҕитин хайдах көрүнэҕит диэн ыйытыахха, бу наһаа эппиэтинэстээх, онутун ыралаах үлэҕэ сылдьар буоллахха дии, уйулҕа да өттүнэн, эттэ-сиин өттүнэн һылайар бөҕө буолуохтааххыт. Аха. Медиктэр саамай билэ ответственнай үлэҕэ сылдьаллар дии саныыбын, потому что кинилэр киһи олоҕун, киһи доруобуйатын туһугар эппиэтинэстээхтэр диэн. Ол иһин кистэлэҥ буолбатах, элбэх медиктэр профессияларыттан бараллар, выгорайдан хаалаллар профессионально. Ол иһин маннык этиэм этэ режим отдыха и работа тутуһуохха наада диэн. Потому что медиктэр отпускаҕа бардахтарына атын сиргэ подработкалыы бараллар. Медиктэр олох тиийбэттэр, ол иһин ыҥырыыттан ыҥырыыга сылдьаллар диэн. Особенно быраастар. Ол иһин киһи, конечно, наһаа ылайан хаалар, туоҕун уже бэйэтин туоҕун доруобуйатын көрүмэт буолан хаалар наһаа ылайан. Ол иһин самое главное надо отдыхать диэн. Ынньаныахтарын наада, полноценно утуйуохтарын наада. Түүннэри-күнүстэри үлэ диэн, конечно, киһини хайыыр, сиир киһи организмын. Ону сунча бу истэ олороннор эмиэ оттон эдэр даҕаны специалистер эмиэ оттон тустагар ылыныахтара дии саныыбыт. Билигин чахчы медицина үлэһитэ олох тиийбэт буолла дии. Онто ти интегративный медицинаҕа төннөр эбит буоллахха, бу эти традиционный уонна Нетрадиционный. Нетрадиционный диэн дии, медицина холбуубут диибитти. Аха, итиннэ ти бааттары иһиибит иин ураттан өссө туох киирэрий? Лечебная физкультура, холобура, ханнык туохтары методтары холобура иглоукалывание, массажное лечение, туохха соляна холобура комнатаҕа сылдьаҕыт диэн, кедровай бочкаҕа сылдьаҕыт диэн дэлби хамсаныахтааххыт, то есть упражнение, например, бассейҥҥа диэн, ол барыта киһи туоҕу хамсаннаҕына эндорфины это гормоны, которые улучшают самочувствие диэн. Ол холобура ол оннук вырабатывайся гыннаҕына киһи организма бэйэтэ бэйэтигэр механизма холбонон хайыыр диэххэ сөбүй оздоровление барар диэн. Сөп, наһаа үчүгүйдик атын эттин, онтон Анна Дмитриевна кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, уонна кэлэн иһэр күҥҥүтүнэн өссө төгүл истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, сыралаах үлэҕит махталлаах буолуохтун өрүү бу курдук дьон чэгиэн туругун туһугар туруулаһар биһиги күндү дьоммутун эмиэ кэлэн иһэр идэлээх күҥҥүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Сөп, оттон төлөпүөн киһи күннээҕи олоҕор туттар саамай наадалаах тэрилэ буолар. Бу тэрилбит алдьаннаҕына киһи олох көрбөт кэриэтэ буолар дииллэр дии. Оттон төлөпүөммүт уһун үйэлэнэрин туһугар тугу гыныахтаах эбиппитий? Бу туһунан сиһили кэлэр материалга билсиэҕиҥ. Төлөпүөн сэлэпсэ. Айаҥҥа буоллун, үлэҕэ буоллун, ханна да көр, төлөпүөҥҥэ харахтара хатаммыт дьон үгүс. Билиҥҥи кэмҥэ төлөпүөнэ суох киһи да ахсааннаах буолуохтаах. Эдэриттэн эминигэр диэри бары туһанабыт. Төлөпүөммүт сыаналаах, онон алдьанар түгэнигэр үчүгэйэ суох түгэн. Урбаанньыт Ньургун Бехтюев Улуу мастер диэн төлөпүөнү уонна ноутбугу өрөмүөннүүр тэрилтэни үлэлэппитэ ахсыс сыла буолла. Бу сыллар тухары төһөлөөх төлөпүөнү иккис тыыннаан дьоно быраабыта буолуой? Биллэн турар ааҕан сиппэккин. Ben телефон алып А сок. Сапожник без сапог. Алла надо. Хас күн телефон оҥоро буолмун надо бапын. Хамай этэргэ кэлэр телефоннар айфоннар буолаллар. Ол онно улаана бастатан турар дьаналлара диэн үнтү түһэриттэн холуурун экраннара, корпустара, оннонтон хаха эрэ бэйэтэ тымныы уонна аһары сылаас хайынын онтон ылтан аккумулятордара быдан кэһээллэр. Ол иһин үксүн холуурун аккумулятордарын эмиэ уларыттара кэлэллэр айфоннарга. Эти холуур Samsung'нарга эн олох ох именно айфоннарга эрэ бар буолар. Samsung'нарга хыл баһар атаҕар аҕыйахта кэлэр. Холуур аккумулятор улартааһына чисто те экраннар инэрэ кэлээччилэр бэйэ адьатааһыныттан. Это өйдүөххүнэ мин аккумуляторым уларыйыан наада диэммин. 4-5 час сылдьар булан уже улардыахха наада диэн. Оннуттан настройкатыгар киирдэххэ состояние аккумулятора диэн баар буолар. Онно буллаҕына оҕуһун бырыһынтан кыччаабыт 79-78 буолупла уже уларытыахха наада диэн. Телефон өр сулууспалыырын ситиһэр туһугар харыстыыр чехол, хос таас илдьэ сылдьар ирдэнэр. Аны туран иитиллэ турар телефону хаһыа суохтаахпыт, аккумуляторын харыстыыр сыаллаах. Инник ииттэрэр хаалларар соччото суох диэххэ наада. Холобур түүннэри мин лично бэйэм билэр дьонум холобур сүбэлиибин, клиеннарбытын эмиэ сүбэлиибит. Түүннэри ииттэрэ хаалларман уонна ииттэрэ туран туттуман диэн. Оннукка буллаҕына аккумулятор олоҕо кыччыыр, уонна оттон умайан да хаалан һээп, эстэн да хаалан һээп итини холу баһаар имбэбэтэ буолар ди. Ити буллаҕына скачок электричество буолар, холобурун ди, ону замыканиелаан холобурун аккумуляторын үллэн аһары элбэх заряд киирэн умайан тахсыан сөп. Ол онно эмиэ кутталлаах. Ол иһин холобурун утуйуоххут иннинэ арааран баран утуйар телефоҥҥут ииттэриититтэн арааран утуйар ордук диэн буолар. Төлөпүөн моһуоктуур алдьанар төрүөтүнэн биир үксүн хампы түһэрии уонна ууга угааһын буолар. Билигин телефоннар характеристикаларын көрөр эбит буоллахха, ууттан куттаммат, төһө баҕар уу анныгар устуохха сөп диэн суруйаллар. Бу манна итэҕэйимэҥ, маркетинг биир көрүҥэ буолар. Ити холобурун уу киирбэт телефон диэн ити маркетинг. Ол маркетинг буолар. Туох баар телефоҥҥа барытыгар иһин биир уу киирэр. Тоҕо этэргин ити динамиктаргыт, им барыта хайаҕастар була ииттэрэр тоххут эмиэ ити аһаҕас сылдьар. Просто влагостойкий диэн. Ардахха, холобурун алхас туохха арый маны герметичный буолар ити кытыылара. Экраннарын кытыыта килейдээх буолар специальный силиконовай. Ол иһин влагостойкий диэн. Водонепроницаемый диэн буолбатах. Ити более холобур маркетинг диэххэ наада. Там я дело случай, оны түһэн ылаҕан, оны үшөй вроде бы, хэп, ыйы ыйынан үшөйдүк дьиэнэп, онтон хыл аҥаарынан кэлэн, онтугата мантыгата моһуохтаан киирэн баран сеп. Ол иһин ууга булгуччу бобуулаах диэхпин этиэхпин баарам холобурун. Ыһыналаах пай телефоннар эти холобурун кредит ыламан холобурун ник клиенттер кэлээчилэр. Ол маннык иһин бир оҥороһоно иһин бир ыаналаах буолар була дии ыаналаах телефон кэнэ. Онон тоннук ууга кииримэн диэн онно массыынаҕа билигин сайыҥҥы бириэмэҕэ айанны сылдьан телефону ньиэр ууруман холобурун онно итийэн эмиэ холобурун умайан тахыан сөп. Төлөпүөммүт уһун үйэлээх буоларын туһугар харыстыырга судургу ньымалары туһаныҥ. Бастатан туран, быылтан, киртэн субу-субу сото ыраастыы сылдьыҥ. Ордук наушник, зарядник киирэр сирдэригэр болҕойуҥ. Онтон куттанар эбэтэр сатаан ыраастаабат буоллаххытына, сервиска сүүрэн тиийиҥ. Дьулусионов Андрей Лазарев Саҥа күн, Дьокуускай. Автофокус буллаана алаташы. Талааннаах оҕолору кэпсиир, билиһиннэрэр Айыы оҕолорун сыдьаайа рубриканы салгыы болҕойуоҥ. Уруһуйдуур оҕо өйө-санаата тобуллаҕас, толкуйа киэҥ буолар. Сахамин Торговкин 5 сааһыттан үлүһүйэн уруһуйдуур оҕо. Эрдэттэн дьоҕурун таба көрөн төрөппүттэрэ уруһуй оскуолатыгар уонна Айар Уус коллеһыгар үөрэххэ киллэрэн, билигин уруһуй искусствотын баһылыы сылдьар талааннаах үөрэнээччи. Үс үөрэх кыһатын тэҥинэн үөрэнэн, чахчы да бириэмэтин бэркэ аттарынан бу хартыыналарын айан-тутан таһаарар. Графиканы уонна масканы уруйдуубун. Уруйдаатахпына сынньанабын, доҕуйабын, уруйдуурбун ол сөбүлүүбүн. Фантастика остуоруйа кинигэлэрин, киинэлэрин көрдөҕүнэ айар иэйиитин уһугуннарар эдэр худуоһунньук графиканы таба туһанан үлэлиир. Онуоха Саха сирин Арассыыйа аан дойду таһымнаах уруһуй күрэхтэрин призера бу эйгэҕэ кыра эрдэҕиттэн чугас. Ол төрүөтүнэн дьоно-сэргэтэ иискэ-ууска чугастара буолар. Бэйэм эмиэ творческай киһибин диэхпин сөп. Иистэнэбин, унтуу тигэбин, кыратык уруһуйдуубун, маһынан да уһанабын. Ол иһин сахамин кыратыттан бэйэбин кытта тэҥҥэ уруһуйдаһан, ону-маны оҥорон, алтыһан чэ оннук улааппыта чоҕо бэйэтэ. Бэйэтэ баҕата дизайнер интерьера буолуон баҕарар. Ол иһин дьиэтин эмиэ киэргэтэр. Бу Боторутаата календарь уруйдаан распечаткалатан тылааппыт. Ону хаччытын барытын бэйэтигэр тугу да ылбакка диэн курдук дьиэ киэргэлин атыылаһан. Дьиэтин киэргэтэр. Оту хибекки буоллун, сибекки, туора статуэткалары, эйин чэчинчик. Выставка Сахамиҥҥа эрэ буолбакка эрэ бу оскуола оҕолоро эмиэ көрөллөрүгэр эмиэ туһалаах буоллаҕа дии. Бу маннык уруһуйдуохха эбит диэн, конкурстарга кыттан иһиэххэ эбит диэн санаа киирэр буоллаҕа дии оҕолорго эмиэ да. Сахамин хартыыналарыгар оҕолуу дьэрэкээн эрээри бэйэтин тиэмэтигэр ис хоһоонноох хартыыналары көрөҕүн. Айылҕа көстүүтүн, ууну, хаары, үөрүүнү-көтүүнү таба биэрэн уруһуйдуур уустук хайысханы баһылыыр. Ис дьиҥнээх худуоһунньук туохтаах дууһалаах киһи. Кычык элбэх саҥата суох гына баран кини уруһуйа элбэх этэр. Наһаа үчүгэйдик эйгэни көрдөрөр. Холобура, салгын хайдах оонньуурун халгыны киһи атаан уруһуйдуо да холобура дии кини онно кини наһаа үчүгдүк көрдөрөр оннук хайдах ини өҥү табан ыларын холобура мин даже худуоһунньук художественное образованиелаах киһи соһуйу көрөбүн оннуто ууну холобура дии халлааны бу туох эйгэ уларыйыытын пространствоны наһаа үчүгдүк көрдөрөр. Аһаачы бу холор бу хаар түһэ турар ди первый снег диэн да бу кыыс оҕо хаары көрөн туран үөрэн тылын быктаран хаар хаба турар дии холобура киһи аха эмоцияны настроение наһаа үчүгдүк көрдөрөр холобура дии ол холобура былырыҥҥы автопортрет эмиэ хачыаллыы олорор хартыыната баар дии хайдах кини ракурсын көрбүтүй көтөн иһэн маннык үөһээ холобура халлааны көрдөрбүт дии дьоллоох оҕо саас диэн хартыыната холобура түннүк биир хартыынатын хайда баар төһө баҕар ырыталааннаах оҕо олус элбэх Сөп олин биһиги тубу маннык выставка тэрийэһин сыала-соруга диэн холобур буолар оҕолорго. Оҕолор бэйэлэрин хайдах творчески таһаарыахтарын сөбүн көрдөрө таарыйа. Бу хартыыната кини киэн туттуута. Бүтүн Арассыыйа түс сүүсчэкэ уруһуйдуур оҕолоруттан үһүс буолбута кини ис кыаҕын мэктиэтэ. Пушкин аатынан сказкалар темаларыгар город Киров баран очный конкурска кыттан кэлбитэ былырыын этэллэр заданиен ону кини ыраас барытын төбөтүгэр бэйэтэ ойуулаан таһааран бу кумаахытыгар хайаан үөрэҕэр эмиэ үчүгэйэ көстөр тоҕо диир бу деталлары барыта кини бэйэтэ эмиэ ойуулаан бу биир хартыынаҕа биир хартыынаҕа көрдөрдөҕө дии олус ыарахан оннук хайыыр оҥорор улахан киһи ыарырҕатар оннугу качество диэни өйдүүр билэр ол иһин үлэлэрэ барыта ситэлээх идеялаах баа буолаллар. Олус баай туохтаах, маннык фантазиялаах, идеялаах. Уруһуйдуур оҕоттон үөрэҕэр даҕаны үчүгэй буолар, уонна биһиэхэ үөрэнэр обстановкабыт отой атын, творческай. Уонна оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһоллор, фантазиялаах буолаллар уопсайынан. Бу турбут Сахамин хайыы-үйэ үһүс быыстапкатын бииргэ үөрэнэр оскуола оҕолоро олус сэргии, биһирии көрдүлэр. Сорохтор дьоҕурдаах доҕордоруттан соһуйаллар даҕаны. Онтон оскуола көрүдүөрэ Сахамин дьэрэкээн хартыыларынан кэчигирэһэн ураты кэрэ эйгэни үөскэттэ. Көтүү Эверстова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит ытык Бүлүү ааттаах-суоллаах, кэрэ Бүлүү кэлэр кэскиллээх диэн улахан бу землячество ыһыаҕа ыытыллаар турар. Бу сырда ыһыах тула кэпсэтэбит. Студияҕа ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ кэлэн олороллор. Саха Республикатын физкультураҕа уонна маассабай спорка салалтатын инструктор методииһэ Дьокуускайга Бүлүү кэскилэ түмсүү чилиэнэ Гаврил Евсеев, Итиэннэ Саха Республикатын Национальнай библиотека дириэктэрин солбуйааччы Дьокуускайга Бүлүү кэскил түмсүү чилиэнэ Александр Игнатьев үтүө сырданан Үтүө сырданан. Үтүө сырданан күндү ыалдьыт буолуун, онон кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыахтарынан. Дьоттон Бүлүүттэн чахчы даҕаны Саха сиригэр бу Сахабыт сирин ааттаппыт үтүө үгүс үтүмэн дьоннор айыллан үүнэн хайдан тахсыбыттара дии. Онуттан быйылгы ыһыаххыт бу үбүлүөйдээх бэлиэ дааталарга түбэһэр эбит Александр Васильевич эйигиттэн хаҕылыахха баһаалыста билиһиннэр эрэ. Үтүө садан өссө төгүл быйыл биһи Бүлүү кэскилэ тэрилтэ салайыытынан салайааччыбыт Анастасия Кирилловна Павлова быйылгы үбүлүөйдээх ылга Быйыл биһи ыһыахпыт ананар Кыайыы аҕыс сылыгар уонна Гаврил Васильевич Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар уонна Гоголев Иван Михайлович Кындыл төрөөбүтэ 95 сылыгар уонна үс нэһилиэкпит быйыл эмиэ үбүлүөйдээхтэр Хампа, Арыылаах нэһилиэгэ уонна Чинэкэ уонна Тылгыны онно ананан быйылгы ыһыахпыт ыытыллыахтаах. Оттон биһиэхэ биир улахан тохпут үөрүүбүт диэн быйыл бу алтыс 56 күнүгэр Владимир Владимирович Путин уорааҕынан Ньургии куоракка аэропордун Гаврил Васильевич Чиряев аатын иҥэрдилэр. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Это улахан биир туох буолла, онда үлэдээх уонна оттон Ньүрүгү куората бэйэ билэргэ курдук быйыл бүөн сылын туола. Ити үлэдээх кэмҥэ биһи онон биһи быйылгы ыһыахпыт барыта тэрээһинэ ити тула кини тула быйыл тэриллэр ити үлэдээх нэһилиэктэрбитигэр дьоммутун ананар. Онтон быйылгы ыһыахпытын бу эпитим курдук Бүлүү кэскилэ Бүлүү оройуонун администрациятын кытта халыйан тэрийэн ыыталлар. Онтон биир тугу диэн онтон бу ыһыахха кэлэн бары биир дойдулаахтарбытын ыҥырабыт. Активнайдык кыттан быйылгы ыһыахпытын сайыны көрсүүнү онуттан этэҥҥэ бары көрсөрбүт туһугар. Дьэ, наһаа үчүгэттэн Гаврил Степанович улахан ыһыах чэрчитинэн туох тэрээһиннэр ыытыллыахтарай? Бу ыһыахпыт чэрчитинэн араас культурнай, спортивнай тэрээһиннэр тэриллэллэр. Ол курдук культурнай өттүнэн ыллахха оһуохай, ырыа, тойук, ону кытта биллэн турар саха таҥаһыгар бастыҥ түһүлгэҕэ, бастыҥ сандалыга диэн уже программалар бигэргэтиллэн уже тарҕаннылар. Ону кыттан ыһыах иһин оонньуута, күрэхтэһиитэ суох ааспат. Онон биһиги дьоммутун, сэргэбитин, оҕолорбутун мунньаммыт араас спортивнай күрэхтэһиилэргэ ол курдук мас тардыһыытыгар, сүүрүүгэ, сахалыы атах оонньууларыгар үстэ үскэ уонна хапсаҕайдаһан тустууга диэн программаны оҥордубут. Онно биһиги онтон оскуола оҕолоругар кыргыттарга, уолаттарга кыра хаастаах, орто хаастаах уонна улахан хаастаах оҕолорго диэн араардыбыт. Уонна биллэн турар дьахталларга уонна эр дьоннорго диэн туруордубут. Күрэхтэһии быраабылаттан атах оонньууттан уонна сүүрүүттэн ураты хоттордоххо туорааһын абсолютнай бэрээдэгин барыаҕа. Вот уонна сыаналаах бириисэ тураллар. Маннаттан улууспут дьаһалтата улаханнык көмөлөстө. Биһиэхэ бу Бүлүүгэ олорор, Дьокуускайга олорор Бүлүү олохтоохторугар, вот Бүлүүттэн төрүттээхтэргэ уоннаттан юбилейдаах нэһилиэктэр баһылыктара нэһилиэктэр эмиэ туруордулар. Уоннаттан бу биһиги биир дойдулаахтар бу Дьокуускайга үлэлиир-хамныыр предпринимателлэрбит, депутаттарбыт эмиэ күүскэ көмөлөһөннөр бу тэрээһиҥҥэ улахан көмөнү оҥорон эрэллэр. Онон сүрүн тэрээһининтэн биһиэхэ ыыталлар бу ыһыахпыт арыллыытыгар Чочу нэһилиэгэ, Чинэкэ нэһилиэгэ, Арыылаах нэһилиэгэ нэһилиэктэр бу арыллыытын, сиэрин-туомун дьэ ыытыахтаахтар, тэрийиэхтээхтэр. Онон биһиги бу Дьокуускайга олорор Бүлүү олохтоохторо, Бүлүүттэн төрүттээхтэр биир дойдулаахтарбытыгар улаханнык махтанабыт. Наһаа үчүгэй дьэ. Чахчы даҕаны урут даҕаны, билигин даҕаны ытык Бүлүү сирин дьоно эргэтэ олус чаҕылхайдарынан биллэбит. Онон дьэ чахчы бу ыһыах отон хаҕалыыр да диэххэ сөп дии. Бу бэс ыйын 14 күнүгэр диэтибит уонна ханна этиэххэ эрэ чопчу буолар миэстэтин уонна хас чаастан диэн. Оттон буолар сирэ үс хатыҥ ыһыахтар сир кэннигэр Онно оттон бу рукаттан ыһыахтыы сирдээхпит, онно бэйэбит миэстэлээхпит. Дьон сэргэ билэр. Уонна оттон билиэлэр баар буолуохтара. Бүлүү ыһыаҕа диэн. Онон сирдэтэн тиийиэхтэрэ. Уонна оттон аһыллыыта 11 чаастан буолар. Оннуттан алгыс сиэрэ-туома эмиэ оҥоһуллуо турдаҕа дии. Оҥоһуллар. Онон биһиги чочулар ыыталлар. Мэҥкэр хэмэммит ыытар. Онон эмиэ биир улахан киһибит, онон ыһыахпыт этэҥҥэ барыа диэн улахан эрэллээхпит. Онуттан биир дойдулаахтаргытыгар туһаайаҥҥыт өссө баҕар ыҥырыы курдук эмиэ этиэххитин сөп. Оттон бу Бүлүү куоратыгар олорор, Бүлүүттэн төрүттээх дьоммут бу ыһыахха кэлэн активнай кыттыыны ылыахтарын баҕарабын. Уонна оттон бу Гаврил Степанович эппитин курдук күрэхтэр буолуохтара, онно кыттан, оттон кыайыы үөрүүтүн биллиннэр. Уонна оттон барыта бу сайыны көрсүү былыр-былыргаттан сахалар биһи төрүт абыычайбыт, былыр-былыргаттан кэлбит өбүгэ туга. Онон бары хайыммытын кыһыны туораабыт бэлиэбитин, күөххэ үктэммит бэлиэбитин кэлэн бары бииргэ көрсөллөрүгэр баҕарабын. Махтанабыт күндү ыалдьыттарбар уоннаттан барыта ханаа хоту аһыахтын, кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыахтарына. Махтал. Махтал. Үммүт үтүө сайыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска барыгытын уруйдуум, айхаллыы көрсөбүт. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн киһилэннин үммүт күн үтүө үгүс сонуннан толору буолуохтун бүгүҥҥү күҥҥүтүн үөрүү-көтүү аргыстаах, дьол туруктаах эрэ көрсүҥ диэн ыҥырдаҕым буолуохтун. Оттон бүгүн халандаары эрийэ баттаабыппыт бэс ыйын 11 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Онон оттон ханна да аһырыттаргыт, тугу да гыннаргыт күҥҥүт үөрүү-көтүү аргыстаах уонна таһаарыылаах, ситиһиилээх буолуохтун. Сарсыарда даҕатын үөрэ-көтө саҥа күн биэриини кытары тэҥҥэ бииргэ саҕалааҥ диэн ыҥырабын. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, нүөмэрбит уларыйбат. Бу нүөмэргэ сырдааҥҥы хонуннаргытын, итии истиҥ эҕэрдэлэргитин биһигинниин үллэстиэххитин сөп. Инньэ диэн тураммын үүммүт күҥҥэ Сахабыт сиригэр күн устата хайдах күн-дьыл туруоҕай билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүс 28 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ күн устата 28 градус сылыйары күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга 20 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар күнүһүн 24 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 26 градуска тиийэ сарсыарда буолбатах күнүһүн 26 градуска тиийэ сылыйыа дииллэр. Арха улуустарга күнүһүн 13 градус сылаас, Халыман дигир улуустарыгар күнүһүн 18 градус сылаас, Дьааҥыга күнүһүн 20 градус сылаас буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга күнүһүн 8 градус сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар быһасыарда 16 градус этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 28 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэнньэ диэн тураммыт республика сүрүн солуннарын салгыы болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Инфраструктура для жизни национальнай барыл чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ түөрдөн үс тирэҕирэр нэһилиэнньэлээх пуун тэриллиэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев парламент пленарнай мунньаҕар иһитиннэрдэ. 2030 сылга диэри тустаах нэһилиэктэргэ уонна куораттарга олорор условия үс төгүл тупсуохтаах. Чуолаан дьиэ-уот тутуутугар, коммунальнай, социальнай, транспорт инфраструктуратыгар, гаас утаҕын тардыыга. Онуоха быйыл кэлим программа бигэргэниэхтээх диэн өрөспүүбүлүкэ баһылыга иһитиннэрдэ. Маастар-былааҥҥа киирбит дойду президенэ бигэргэппит Дьокуускай уонна Нерюнгри куораттарын таһынан өссө 23 нэһилиэнньэлээх пуун былаана оҥоһуллуохтаах. Манна, бастатан туран, олохтоохтор интэриэстэрин учуоттуохпут диэн Айсен Николаев эттэ. Ааспыт күн өрөспүүбүлүкэ аҕыс оройуонугар аччыгый суудуналарга навигация саҕаланна. Ол курдук Өймөкөөн, Муома, Үөһээ Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Үөһэ уонна Орто Халыма, Эдьигээн итиэннэ Өлөөн улуустарыгар Оттон бэс ыйын уон алтыс күнүгэр Абый, Аллайыаха, Анаабыр, Усуйаана, Аллара Халыма уонна Булун оройуоннарыгар уунан сырыарыллыаҕа. Санатан эттэххэ, бэс ыйын иккис күнүттэн аччыгый суудуналаах чааһынай дьоҥҥо көҥүл өрөспүүбүлүкэ үгүс улууһугар уонна икки куорат уокуругар биллэриллибитэ. Халлаан итийэн, сөтүөлүүр сирдэргэ дьон-сэргэ мустуута элбээн эрэр. Киин куорат пляһын биэрэгэр быыһааччылар үөһэттэн балаһыанньаны кэтии, хонтуруоллуу олороллоругар үс вышка турар. Онуоха кинилэргэ эрэ эрэммэккэ, хас биирдии сынньана кэлээччи ууттан сэрэхтээх буолара бэйэтин эппиэтинэһэ диэн ыксалаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Итиэннэ ирдэнэр быраабыланы тутуһарга ыҥыраллар. Ааспыт күн исписэлиистэр өйдөтөр, сырдатар үлэни ыыттылар. Оҕолору дьон, улахан дьоно суох киллэрбэппит ууга. Ол бэлиэттэн таһаарбаппыт. Ыраах арыгыһыт дьоннору ыйан киллэрбэппит пляжка. Үөрэммэппит спасательга манна үлэлии киирэбитигэр. Сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы үлэлиибит. Сахалыы остуол оонньуулара оҕуруону тиһии, тойук, үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа саха норуотун култууратын күнүн бэлиэтээтилэр. Үөрүүлээх күҥҥэ биир дойдулаахтарбыт итиэннэ диаспоралар бэрэстэбиитэллэрэ түмүстүлэр. Ыалдьыттарга анаан араас маастар-кылаастар ыытылыннылар. Көрсүһүү саха артыыстарын улахан кэнсиэринэн түмүктэннэ. Бу күн Москуба Эйэ уонна доҕордоһуу куората диэн киэҥ далааһыннаах проект чэрчитинэн ыытылынна. Сыл устата Россия араас норуоттарыгар аналлаах тэрээһиннэр буолуохтара. Онтон мин бүгүн дьэ бу сырыттым. Бу саха культуратыгар анаммыт тэрээһин үрдээх үчүгэйдик интэриэһинэйдик ыытылынна. Уонна интэриэс улахан эбит. Саала иһэ толору. Онно буоллаҕына бу биһиги Москва киин куоракка олорор бу диаспорабыт дьонноро эрэ буолбакка, үрдээх элбэх атын омуктар бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытыннылар. 2025 сылга үлэ биэрээччилэр аналитиктарга, быраастарга, учууталларга, робототехника инженердэригэр, оҥоһуу өй исписэлиистэригэр ордук наадыйаллара билиннэ. Бу туһунан Прайм агентство иһитиннэрэр. Кэтээн көрүү түмүгүнэн, бу сылга сыыппара уонна оҥоһуу өй эйгэтигэр үлэ миэстэтэ элбэҕэ билиннэ. Онуоха ыйдааҕы хамнастара да онно эппиэттиир үрдүк кээмэйдээҕин ыйдылар. Оттон доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр сиэстэрэлэр, терапевт-быраастар тиийбэттэр. Итиэннэ пандемия кэннэ телемедицина исписэлиистэригэр наадыйыы эмиэ үксээбитэ билиннэ. Итини таһынан дьон-сэргэ онлайн-репетитордар үөрэх программатын оҥорор исписэлиистэр өҥөлөрүгэр наадыйаллара билиннэ. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күнү көрөөччүлэрбит чэгиэн сарсыарданы бииргэ тэҥҥэ саҕалаан, сарсыарда уһукта биэрээт эппитин-сииммитин чэбдигирдэр хамнаныылары бииргэ оҥоруоҕуҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук биир идэлээҕим Аскалон Семенов билигин доҕордоһуу болуоссатыттан быһа холбонууга тахсар. Аскалон, үтүө сарсыарданан! Үтүө сырдынан Даайа, үтүө сырдынан Сахабыт сирин олохтоохторо, бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Сахабыт сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ. Дьокуускай куоракка сылаас да сылаас, биир да былыт суох, наһаа үчүгэй күн үүммүт. Онон маннык курдук чэгиэн, чэбдик сарсыарданы киһи этин-сиинин уһугуннаран, үөрэн-көтөн, дуоһуйан туран саҥа күнү көрсөрө. сүрдээх тоҕоостоох дии саныыбын. Онон аан дойду учуонайдара, экспертэрэ бэлиэтииллэринэн киһи күннэтэ сарсыардатын чэбдигирдэр сэрээккэттэн саҕалаатаҕына, бу утуйар уута даҕаны үчүгэй буолар эбит, элбэхтэ ньиэрбинэйдээбэт, куһаҕан санааҕа ылларбат, депрессияҕа киирбэт буолар эбит уонна саамай сүрүнэ сүрэх-тымыр үлэтэ сүрдээх тупсар диэн этэллэр. Онон биһиги бүгүн наһаа үчүгэй ураты хамсаныылары эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Ол иннинэ мин билиһиннэриэхпин баҕарабын Валерий Готовцев, кини бэйэтэ буоллаҕына идэтийбит инструктор уонна идэтинэн дьиҥэр физика учуутала. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Саха эрин олохтоохторо. Дьэ, бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ, бу хас сыл спордунан дьарыктанныҥ? Атын спордунан диэн буолбатах, аттан физкультура диэбит курдук миэнэ быһылаах. Оттотунан аттан буотун ыраатта. Буотун ыраатта, хас хүрбэччэ отучча буоллаа дии. Эй, ырааппыт эбит Тыһыйабай. Уонна эн хайысхаҥ ушу диэн буолар дии? Так, те ушу да диэн буолбатах. Ушууга сыһыаннаах курдук, сигууга сыһыаннаах курдук, тайзига сыһыаннаах курдук ити мин талан-талан ылбытым, бэйэм кэнники интэриэһиргээммин. Оказывается, бу туох дьарыгым буоллана ити ушууга, сигунга, тайзига сыһыаннаах курдук эбит сыһыана. Оччоҕуна бэйэҥ хасыһаҥҥын, бэйэҥ үөрэтэҥҥин бу курдук таһымҥа тиийдиҥ. Аха, бэйэм хасыаммын. Самообразование диэбит курдук. Интэриэһиргээбитим бастаан. Үчүгэй упражнениелары мунньар этим мин. Мунньаммын уонна өйдүү сатыыр этим. Онтон араана дьоннор ханна да сырыттарбын мунньам-мунньам бараммын кэнники ол оказывается мунньубут упражнениеларым үксүлэрэ ушу, тайзи, сигун упражнениелара булаҥым. Онтон бэйэтин били системно дьарыгыраммын олортон хаамый сүөгэйин диэбит курдук халбыйаммын бэйэбэр наадалааҕын уонна били алыс да ыарахан буолбатах, алыс да чэпчэки буолбатах уонна киһиэхэ туһалаах буоллун диэммин били системно муспутум. Онтон мунньан бараммын билигин онон дьону тохтуубун, дьарыктыыбын. Онтон секунд таззи курдук буолаабын. Дьэ, Валерий, бу сарсыарда Сахабыт сирин олохтоохторо үксүлэрэ үлэлэригэр бараары олорор буолуохтаахтар, сорохтор бэлиэр барбыттара буолуо уонна маны санааҕаллараллара буолуо. Оо, дьэ, бүгүн эмиэ үлэ, бүгүн күнү быһа үлэбэр сылдьабын, хаһан өрөбүл буоларый, хайдах эрэ сиһим ыалдьар, тоноҕоһум ыалдьар, сүнньүм ыалдьар игин диэн оттон дьоннор этээччилэр дии. Онно буоллаҕына оттон эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон сүбэм диэн буоллаҕына, киһи төһөнөн үчүгэйдик хатаан хамсанар буоллаҕына, оччонон үчүгэй, оччонон ыалдьыбакка сылдьар эбит. Төһөнөн үчүгэйдик хамсанар буоллаҕына, хамсаныынан аҕыйаатаҕына, ыарыы киирэн барар. Ол буоллаҕына, төһөнөн элбэх арааһынай үчүгэй хамсаныылары оҥороҕун, арааһынай буолуохтаах. Многообразный диэбит курдук. Ол обязательно ол ушу сигун диэн буолбатах, арааһынай булунар. Дьэ, чутугар биир-икки судургу хамсаныыны көрдөрүөххэ эрэ Саха сири олохтоохторугар. Мен булланы интэриэһиргэтээр дьону дьоннохан ыллар. Боростой бай упражнениялар, ол гынан баран кыратык интэриэһиргэтэхтэринэ, бэйэлэрэ интэриэһиргэннэр дьарыктаннахтарына өссө үчүгэй буолуо. Дьара мин биир простой бай хамсаныы буолбатах, просто туохтук туруохха наада, көнөтүк туруохха наада киэхэ. Үтүктэҕин дьэ. Бурдук турабыт бурдук. Атахпытын бииргэ холбоотубут, илиибитин бу маннык ыллыбыт бурдук. Уонна илиибин бу өрө эрийэн таарабын. Көбүс көнөтүк. Тиэрэ тардыахтаахпын, төбөбүн иннин диэки биэрэбин, ханныбын күүскэ арыйабын. Арыйан бараммын олох күүскэ кэннин диэки олох күүскэ чиккэччи ыраттардамыахта. Бу маннык чиккэйэн турар турдаххына элбэх баайбыт чиҥ үлэлиир, барыта көбүс көнөтүк бурдук. Кулгаахпын ыгыбаттыыбын, төбөбүн иннин диэки чиккэйдим уонна маннык тутан турабыт. Дьара туттубут, баара уоҕа 10 секунда тутабыт. Кырдьык биллэрэр эбит сискэ. Сискэ, аха, көбүс көнөтүк. Төбөҕүн иннин диэки анньаан, бурдук, вот, ханныгын күүскэ арыйан, вот. Испин ыллым, искин ылаан бурдук. Дьэ тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Хоп, босхо ыыттыбыт. Толкуйдаатын да хайдах арылынна да. Эп дьэ билиим буллана. Аны буллана имигэс буолуохтааххын. Эп те, ол иһин буллана манныгына бу. Атахпытын бу чекеңни биэрэбит. Уҥа илиибин бурдук тутам бу. Көбүс көнөтүк. Уонна бу киистэбин бэйэм декариябин. Хаҥас илиибин бу биэрдим, бу эмиэ киистэбин бу декарит. Эмиэ ханныбын тиэрэ тардым. Киһи хасыда турбут киһи тыыллан баҕарар, ол иһин күүскэ тыыллабын бу. Тыылынным. Уонна тыыллан бараммын хаҥас атаҕым тилэҕэр, уҥа атаҕым төбөтүгэр бу дыариллэбин бу көбүс көнөтүк. Уонна ол дикариллэмин ыракка күүскэ эриллиэхтээх бу тыыллан турабын бу. Онтон биир өттөрүннүк же барабын. Хаҥас илиибин бу бөрө таттым, уҥа илиибин бу биэрдим. Аны уҥа өттүгэр эриллинним бурдук. Эмиэ атаҕым тилэҕэр, атаҕым төбөтүгэр күүскэ эриллиэхтээхпин. Бу кэнним диэки ырахха ылла, тыыллабын. Валерий махтал буолуохтун. Дьэ, хомойуох иһин бириэмэбит сүрдээх кылгас. Онон чээгиэн чэбдик буолун күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ, покаларын. Наһаа үчүгэй, Аскалон махтал, Валерий Готовцев кэмиэ махтал буолуохтун, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги тэҥҥэ оҥорсубуккут буолуо диэммин эрэнэбин. Мин эмиэ манна туран эрэммин оҥордум, уонна дьэ чахчы уһугуннум диэххэ. Сайнару 2 года. Он у нас мальчик спокойный, добрый, с удовольствием играет со своими сверстниками. Помощь взрослых принимает охотно. В игре предпочитает подвижные игры, любит играть машинками, кубиками. После игры всегда собирает игрушки без напоминаний, любит под музыку танцевать. Сайнар сам самостоятельно кушает, проявляет доброжелательное отношение к окружающим. Настроение у него всегда веселое. Подвижный и любознательный Сайнар играет с большими и маленькими машинками, катает и бросает мячики, строит башни из разноцветных кубиков, собирает и разбирает пирамидки. А еще ему нравится изучать устройство бизибордов, сортировать разные предметы по корзиночкам. Сайнар с большим удовольствием посещает музыкальные, развивающие и физкультурные занятия. Сайнару нужны любящие мама и папа, их внимание и всесторонняя забота. Малыш ждет встречи с надежной, ответственной семьей. А, биһи наһаа билээдибит. Оҕом эмиэ кыратык туттанна. Мен хаши мультик. Хахалы мультик сен тахара оҕолорго наһаа туһалаах эбит Оҕо хахалы хаҥара үөрэнэригэр, уну бу төрөөбүт тылын билэригэр. Анык мультиктар элбээтиннэр диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Айталы тугун иһин сөбүлээтиҥ? Дьыала үчүгэй санаалааҕын иһин. Уонна кини доҕотторо хайдахтар эбитий? Үчүгэйдэр. Билээн. Бу кыра кыыһым сиденье быыһыттан көрөн олох сэҥээрдэ аҕай. Тон еще баадик табыллыбыт. Аха, туох красочнай, оннуттан сюжетин сөбүлээтим. Маннык оҕолорго били өйдөбүллэри тириэрдэ, тириэрдэрин. Тэһэ сөбүлээтин ойулугу? Үчүгэй. Мне понравился очень. Самый кими сөбүлээтин дьоруойдартан? Айталы уонна Сайынаны. Ага. Хомоҕой хоһоонум хоһуллан тахсарын, уһуннук да күүппүт, өрөөбүт уостарым өһүллэр үс күнэ арааһа дьэ үүннэ. Холоммут хоһуйуум хаһааҥҥы түүнүгэр күн сирин көрбүтүн, ааспытын да кэннэ аахсарым биллибэт. Хаайтарбыт киэлитэ бүөмчүтэ бэрдиттэн урааҥхай тылларым төлүтэ көтөннөр, маҥнайгы хардыылыыр иринньэх оҕолуу кумааҕы хаарыгар чап-чараас суолларын хорсуннук тэлэллэр. Бэс ыйын 14 күнүгэр Хаҥалас сиригэр Эркээни ыһыаҕа ыытыллыаҕа. Кылгас ролик көрөн аһарых. Бу улахан сүүрбэһис үйэ биһиги республикабытыгар саамай бэлиэ күнү олохтообуттара. Хаҥалас улууһун ыһыаҕа бу бэс ыйын 14 күнүгэр ыытыллыаҕа. Бу түһэ сырдам ыһыах тула кэпсэтэбит. Студияҕа ыалдьыппын көрсөбүн. Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга салалтатын салайааччыта Сергей Павлов үтүө сырданан. Үтүө сырданан Даайа убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо бука барыгытын Хаҥалас улууһун дьаһалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан бука барыгытын самаан сайын кэлбитинэн, күөххэ үктэммиппитинэн ыһыахтар саҕаламмыттарынан Сергей Альбертович, оттон дьэ Эркээни ыһыаҕа быйыл ханнык миэстэҕэ, хаһан ыытыллыаҕай билиһиннэрэн кэпсээрэ. Ылын ахсын оттон Эркээни ыһыаҕа диэн бу биһиги Хаҥаласпыт улууһа ыһыаҕа буолар. Бу буолар сирэ Орто дойду. Бары бэккэ бу бүтүн Саха Республиката дьоно сэргэтэ били выходнойдарыгар өрүүтүн кэлэ бара сылдьан бары бэккэ диэн билэр буолуохтаахтар бу ытык киирбитигэр Орто дойдуга сылын ахсын биһиги ыһыахтыыбыт. Бэс ыйын 14 дьылытыгар. Дьэ, отон хайдах туох барыллаах уонна бэлэмнэниилээх ааһыаҕай, сиэр-туом өттө хайдах оҥоһуллуоҕай уонна түһүрүн туга этиитэ эгин хайдах хааланыаҕай диэххэ. То бастатан туран биһиги ыһыахпыт бу быйыл Кыайыы аҕуһун сылыгар ананар. Онно диэн биир уратыта диэн Малтанская шкатулка диэн бар. Малтанская шкатулка диэн бу Прокопий Романович Ноговицын биһиги историкпыт, краеведпыт, Эллэйэда диэн экспедициятынан Хаҥалас сириттэн, Малтаны сириттэн раскопкалааннар булан ылаллар. Ол Малтанская шкатулканы ол шкатулкаҕа буллаҕына бу былыргы үгэс быһыытынан хахалар бу ыһыахха туттар сиэрбит туоммут барыта ойууламмыт. Бу алгыстан саҕалаан симиир иһиппитигэр тиийэ аллук мас аллук мас били ураһабыт. Аны таһынан онно биир уратыта диэн бэс сахалыы таҥастаах дьахтар бар. Хахалыы таҥастаахтар уонна халын таҥастаахтар. Кинилэр быллаҕына бу кыһыҥҥы ыйдары бэлиэтииллэр эбит. Бу алтынньы ыйтан саҕалаан, онно сиэр-туом быһыытынан буллаҕына, бу алта дьахтар соннорун усталлар. Ол соннорун устуу сиэрин-туомун саҕаламмытын кэнниттэн дьэ биирдэ сайын кэлэр диэн баар. Ону дьэ бэккэ диэн үөрэттэн, бу Прокопий Романович били туохтары учуонайдары кытта алтыһан, үөрэттэн, дьэ ити барыта дьиҥнээх эбит. Ол тугу бу ньыманы барытын биһи бу ыһыахпытыгар, сиэрбитигэр-туоммутугар туттабыт. Дьоттон уонаттан саха дьонун эргэтин түҥ былыргыттан түҥпүт, тыгын тойомут аата эмиэ ааттанан, иһиллэн ааһыахтааҕа буолар аата? Биһиги ото ыһыахпытыгар хайаатар даҕаны били хаҥаластар биллэр туохпут хаҥыл хааннаах аттаах хаҥаластар диэн буолла дии. Онно Тыгын тойоммутугар биһиги бу былырыыҥҥаттан биһиги баһылыкпыт үбүлээһининэн Олег Валерьевич памятник туруоруутун саҕалаабыппыт. Бу ыалы композиция болар, Тыгын Дархан памятнига бу акка олороро уже бэлэм турар. Аны таһынан билин өссө улахан убайдарбыт Софрон Саранов, Мазары Базеков, Илья Шадрин туохтара памятниктара эмиэ оҥоһулла тураллар. Дьэ бу композиция барыта бүттэҕинэ, онно бу былаан быһыытынан бу Сахабыт сирин олохтоохторун, бука бараларын ыҥырыахпыт, онно бу Тыгын Дархаҥҥа бу анаан-минээн диэн эттэххинэ бастакы памятник буолуоҕа. Хэп? Тонна кэнники өссө биллэриэхпит. Хаан арыйбытын хайдах сиэрдээх туомнаах арыйарбытын. Оннуттан ханнык даҕаны ыһыах, өбүгэ оонньуута суох, күрэһэ суох ааспат дии. Эһиэхэ эмиэ ханнык күрэстэр ыытыллыахтарай? Ото биһиэхэ ыһыахпыта үгэс быһыытынан оттон бу саха фольклорунан дэгэрэн ырыаҕа, тойукка, оһуохайга күрэхтэр барыта буолаллар. Аны таһынан буллаҕына бу Хаҥыл Боотур диэн эмиэ бэйэбит многоборьелаахпыт, спортивный многоборье, онно дьэ көхтөөхтүк адьахайын диэн кытталлар биһиги уолаттарбыт, кыргыттар бары үчүгэй баайтык олох бу сүрүн түһүлгэбитигэр мустаннар дьэ сүрдээх үчүгэй кисиилэр буолаллар. Аны биир тугу этиэхпин баҕарабын, иннэ буллаан биһиги ыһыахпытыгар быйыл кыайыы ыһыаҕа диэн бэлиэтиибит. Бүтүн республика үрдүнэн. Аны буллаҕына кыайыы ыһыаҕа хаһан буолбута диир буллахтарына ити 1904 сыллаахха буолбута. Эп. Оччотооҕу Андрей Иванович Захаров диэн биһиги биир дойдулаахпыт, Нөмүгүттэн төрүттээх кини буллаҕына оччолооҕу обком партияҕа агитацияҕа уонна пропагандаҕа секретарынан үлэлиир. Эп. Ол онно 44 сыллаахха кини бастакытынан тыл көтөҕөр. Бу хахалар биһи ыһыахтыахпытын наада. Очоҕуна кыайыы өрөгөйүн билиэхпит диэн. Эп ити архивка им барыта бар, аны үөрэтэн бараммыт дьэ билэн бараммыт кини аатын эмиэ ааттыыбыт, кини аатын бу дьоммут сэргэбит бары билэрин гына. Ол кэнниттэн дьэ кини ыйааҕынан диэбиккэ дылы кини эппитин кэнниттэн бу бүтүн республикаҕа ыһыахтар саҕаламмыттара. Онно то биир сылынан төрдүн биэс сыллаах улуу кыайыы кэллэҕэ дии. Онон быйыл эмиэ биһиэхэ кыайыы ыһыаҕа бүтүн республикабыт үрдүнэн. Наһаа үчүгэй дьоттон атын улуустартан игин эҥин оннуттан тас дойдулартан дуу баҕар ыалдьыттар игин кэлэллэри күүтүллэр буолаарай? Биһиэхэ буллаҕына быйыл Павел Васильевич Ксенофонтов 135 сыла хэп аны официальный юбилей да буолбакка кини аатын үйэтитиигэ эмиэ сүрдээхтик диэн үлэлиибит. Биһиэхэ Гаврил Васильевич Ксенофонтов аатынан туох музейбыт баар. Онно буллаҕына биһиги орто дойдубутугар ыһыахпытыгар кини сиэннэрин ыҥыртаатыбыт. Питер куораттан, Санкт-Петербургтан биһиги ыһыахпытыгар кэлиэхтээхтэр, онно дьэ кинилэри кытта көрсүһүү буолар. Буолар хирин чопчу этэр буоллахха, эти орто дойдуга диэтибитти, хас чаастан? Орто дойдуга то хассыарда оту уон чаастан уже уон чаастан били киирии сиэрэ туома хаҕаланар ыраастаны ити биир тугу эппетим. Күн көрсүүтэ буолар. Күн көрсүүтэ хайаатар даҕаны биһи оҥоробут. Түүн үс чааска ана быһа быһа холоон эттэххинэ түүн үс чааска буолуоҕа. Онно то ытык-мааны ыалдьыттар, Хаҥалас улуун охтоохторо бука бары бастакы ыһыах күн көрсүүтүгэр кэлэргитигэр ыҥырабын. Ол ата түүн отун үс чаастан хаҕалаан, ыһыахпыт ол ата күнү күнү көрсүүттэн хаҕалаан, ол күн тахсыбытын кэннэ сиэр туом оҥоһуллан, оннук ыһыах ыһыллар буоллаҕа дии. Онон бэлэмнэнии 100%. Бэлэмнэнии сүрдээх. Олох ато этэргэ дылы бу ньүдэ бу хас бу күннэргэ выходнойдар да буоллар биһи Хаҥалас улууһа ким да выходнойдаабат бары ыһыахпытыгар бэлэмнэнэбит бэккэ диэн барыта этэҥҥэ барыта үчүгэй. Оннук олус кэрэ айылҕалаах, оннуттан бу туризм дөттүнэн аһаа сайдыбыт, оннуттан үгүс дьон кэлэ бара сынньанар, үтүө дойдутугар, үтүө иһиригэр-уотугар олохсуйан олороҕут. Онон дьэ бу Хаҥал Хаҥаластар, Эркээни ыһыаҕа өрүү да буоларын курдук үрдүк таһымҥа ыытыллыа диэн Хабит сирин бүтүн дьоно эргэтэ күүтэрэ буолуо. Онуттан хахайрын араас муннуктан бары кэлэн ыалдьыттыахтара турдаҕа дии. Оннук. Махтал. Махтал бу үтүө сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар барыта санаа хоту буолуохтун, үрүн тунах ыһыаҕынан. Махтал буолуохтун эһиэхэ. Уонна түгэнинэн туһанан бүтүн Саха сирин олохтоохторун, ытык-мааны ыалдьыттарын бэс ыйын 14 чыһылатыгар бука барыгытын орто дойду кэрэ халаах Хаҥалас сиригэр бука барыгытын үрүн тунах ыһыахпытыгар күүтэбит. Дьонон күндү көрөөччүлэр, еме тиэҥҥит ыһыахха күндү, мааны ыалдьыт буолуҥ. Ото бу үрүҥ тунах ыһыахтарбыт дьэ саҕаланан эрэллэр. Онон дьэ мааны халадаайбытын кэтэн, көстүүммүтүн кэтэн, таҥнан симэнэн тиийэхпит, кыттыыны ылыахпыт диэн этэбит. Биһигини салгыы биэргэ буолуҥ, кылгас угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Ис дьыала министиэристибэтигэр интернет түөкүттэр Россия күнүнэн төлөбүр биэрии туһунан сымыйа иһитиннэриини тарҕатан эрэллэрин эттилэр. Онон мессенджерга кэлбит сурукка итэҕэйимэн, ссылканан араас сайтарга кииримэн, тугу да хачайдааман диэн нэһилиэнньэни сэрэтэллэр. Итини сэргэ туризм уонна сынньалаҥ эйгэтигэр түөкүннээһин элбээн эрэрин эттилэр. Авторизация кодтарын, паспорт дааннайдарын, баан каартатын нүөмэрин, араас логиннаргытын кимҥэ да этимэн диэн өссө төгүл сэрэтэллэр. Итиэннэ авиабилиэттэри уонна сынньалаҥ туурдарын билбэт туристическай компанияларгытыттан, физическэй сирэйдэртэн атыыласпаккытыгар ыҥыраллар. Бэс ыйын 15 күнүгэр Аллараа Бэстээх Благовещенскай хайысханан доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо поезка анал вагон айанныа. Купелаах вагон табыгастаах, наадалаах оборудованиенан толору хааччыллыбыт. Манна эбии кэлээскэнэн сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөр посадочнай оҥоһуулаах. Оттон ааннар уонна көрүдүөрдэр кэтиттэрэ эмиэ табыгастаах гына оҥоһуллубут. Доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо уонна арыаллааччыларга айан иһин төлөбүр 4 000 мөһөөх 12 солкуобайга тэҥ. Хотугулуу-Илиҥҥи оскуола оҕолорун олимпиадатын номнуо 15 сылын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иилээн ыытар. Бу олимпиадаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларын үөрэнээччилэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Ордук Майа лицейин оҕолоро бары хайысхаҕа ситиһиилээхтик кыттаннар, үөрэх кыһата элбэх дипломаннары таһааран үөрэнээччилэр үрдүк үөрэххэ быһа киирэллэригэр кыаҕы биэрэр. Улуус үөрэнээччилэрэ саха тылыгар уонна литературатыгар эрэ буолбакка, нуучча тылыгар, ону ааһан долгаан тылын, онтон да атын предметтэр олимпиадаларыгар кыттан үрдүк ситиһиилэнэллэр. Ото бу олимпиада кыттыы оҕоҕо улахан тугу биэрэр, кыаҕы биэрэр. Тоҕо диэтэр бу олимпиадалар улахан федеральнай таһымнаахтар. Онон бу оҕо холобур бэйэтин ЕГЭ-тин именно хайысхалаах ЕГЭ-тигэр холобур нуучча тылыгар математикаҕа буоллун хэт 15 баалтан үөһэ баалга туттардаана кини бу үрдүк үөрэх кыһалыгар быһа үөрэххэ киирэр кыахтанар. Ону тэҥэ кини буллаан өссө эбии баал ылыан сөп ибили биир кэлим экзаменин баалын таһынан. Аан дойдутааҕы архыып күнүн чэрчитинэн Амматааҕы муниципальнай архыып «Связующая нить времен. Культурный код Ангинской рукописи» диэн саҥа кыттыгас бырайыагын сүрэхтээтэ. Аммалар бу саҥа бырайыагынан өрөспүүбүлүкэ култуура эйгэтигэр «Архивный пазл. Собери свою историю» диэн архыыбынай бырайыагы саҕалааччы буолаллар. Бырайыак сүрүн сыалынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ быстыспат ситими, история чахчыларын, өйдөбүнньүгүн тиэрдии буолар. Ол курдук бырайыак 1928 сыллаахха латинскай тылынан суруллубут өр сылларга архыыпка хараллан кэлбит Михаил Иванов диэн Бөтүн нэһилиэгин кыһыл кэккэтигэр олоро сылдьыбыт социалистическай үлэ дьоруойа Анна Васильева Сэбиэт Аана аҕатын тэтэрээтин үөрэтиттэн саҕаламмыт. Бу тэтэрээккэ элбэх хоһоон, хүрбалта хоһоон, 16 ырыа, икки пьеса, ону таһынан кэпсээн уонна хаһайыстыбаннай суруйуулар киирбиттэр. Бу тэтэрээт үрдээх сыаннай, наһаа элбэх информацияны ылыахха сөп. Бу кэминээҕи дьон сэргэ өйө-санаата көстөр уонна үөрэххэ тардыһыыта көстөр. Проекпыт биэс этаптан турар. Онно манна оҕолор чинчийэр үлэни ыытыахтара, поисковай чинчийэр үлэлэри элбэҕи оҥоруохтара, буквары үөрэтиэхтэрэ, Новгородов букварын, бастакы букварын сахалыы. Дойду экономикаҕа сайдыытын министиэристибэтэ «Золотое кольцо» саҥа туристическай хайысханы бигэргэттэ. Ити туһунан министри солбуйааччы Дмитрий Вахруков иһитиннэрдэ. Хайысха национальнай статустанна бу туризм инфраструктуратын сайдыытыгар төһүү буолуо диэн биэдэмистибэҕэ этэллэр. Саҥа бигэргэммит хайысхаҕа Москуба, Сергиев Посад, Переславль-Залесскай, Улуу Ростов, Ярославль, Кострома, Иваново, Суздаль уонна Владимир куораттар киирдилэр. Манна ЮНЕСКОҕа киирбит бэлиэ эбийиэктэр бааллар. Оттон Москубаттан чугас буолан туристар муҥутаабыта сэттэ күн устата бу куораттары көрөр, кэрийэр кыахтаныахтара. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Төлөпүөн киһи олоҕор саамай туттар тэрилбит буолар, оттон бу тэрилбит дьалдьаннаҕына көрбөт тэҥэ хананабыт дии. Онтон төлөпүөммүт уһун үйэлээх буоларыгар, алдьаммакка сылдьарыгар туох наада эбитий сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Төлөпүөн сэлэпсэ. Айаҥҥа буоллун, үлэҕэ буоллун, ханна да көр, төлөпүөҥҥэ харахтара хатаммыт дьон үгүс. Билиҥҥи кэмҥэ төлөпүөнэ суох киһи да ахсааннаах буолуохтаах. Эдэриттэн эминигэр диэри бары туһанабыт. Төлөпүөммүт сыаналаах, онон алдьанар түгэнигэр үчүгэйэ суох түгэн. Урбаанньыт Ньургун Бехтюев улуу мастер диэн төлөпүөнү уонна ноутбугу өрөмүөннүүр тэрилтэни үлэлэппитэ ахсыс сыла буолла. Бу сыллар тухары төһөлөөх төлөпүөнү иккис тыыннаан дьоно быраабыта буолуой? Биллэн турар ааҕан сиппэккин. Бэйэн телефон олоҕудуннар. Ай, суох. Сапожник без сапог. Алла надеюсь. Хас күн телефон оҥоро надо бапын. Хаамай этэргэ кэлэр телефоннар айфоннар буолаллар. Ол онно улаана бастатан турар дьаналлара диэн үнтү түһэриттэн холуурун экраннара, корпустара, оннонтон хаха эрэ бэйэтэ тымныы уонна аһары сылаас дьаһайынын, онто сылтаан аккумулятордара быдан кэһээллэр. Ол иһин үксүн холуурун аккумулятордарын эмиэ уларыттара кэлэллэр айфоннарга. Эти холуур Samsung'нарга эн олох ох именно айфоннарга эрэ баар буолар. Samsung'нарга хыл баһар атаҕар аҕыйахта кэлэр. Холуур аккумулятор улартааһына, чисто экраннар инэрэ кэлээччилэр бэйэ адьатааһыныттан. Это өйдүөххүнэ мин аккумуляторым уларыйыан наада диэн. 4-5 час сылдьар булан уже улардыахха наада диэн. Оннотон настройкатыгар киирдэххэ состояние аккумулятора диэн баар буолар. Онно буллаҕына оҕуһун бырыһантан кыччаабыт 79-78 буолупла уже уларытыахха наада диэн. Телефон өр сулууспалыырын ситиһэр туһугар харыстыыр чехол, хос таас илдьэ сылдьар ирдэнэр. Аны туран иитиллэ турар телефону хаһыа суохтаахпыт, аккумуляторын харыстыыр сыаллаах. Инник ииттэрэр хаалларар соччото суох диэххэ наада. Холобур түүннэри мин лично бэйэм билэр дьонум холобур сүбэлиибин, клиеннарбытын эмиэ сүбэлиибит. Түүннэри ииттэрэ хаалларман уонна ииттэрэ туран туттуман диэн. Оннукка буллаҕына аккумулятор олоҕо кыччыыр, уонна оттон умайан да хаалан һээп, эстэн да хаалан һээп итини холу баһаар имбээтэ буолар ди. Ити буллаҕына скачок электричество буолар, холобурун ди, ону замыканиелаан холобурун аккумуляторын үллэн аһары элбэх заряд киирэн умайан тахсыан сөп. Ол онно эмиэ кутталлаах. Ол иһин холобурун утуйуоххут иннинэ арааран баран утуйар телефоҥҥут ииттэрииттэн арааран утуйар ордук диэн буолар. Төлөпүөн моһуоктуур алдьанар төрүөтүнэн биир үксүн хампы түһэрии уонна ууга угааһын буолар. Билигин телефоннар характеристикаларын көрөр эбит буоллахха, ууттан куттаммат, төһө баҕар уу анныгар устуохха сөп диэн суруйаллар. Бу манна итэҕэйимэҥ, маркетинг биир көрүҥэ буолар. Ити холобурун уу киирбэт телефон диэн ити маркетинг хөп. Ол маркетинг буолар. Туох баар телефоҥҥа барытыгар иһин биир уу киирэр. Тоҕо этэргин ити динамиктаргыт, им барыта хайаҕастар була ииттэрэр тоххут эмиэ ити аһаҕас сылдьар. Просто влагостойкий диэн. Ардахха, холобурун алхас туохха арый маны герметичный буолар ити кытыылара. Экраннарын кытыыта килийдээх буолар специальный силиконовай. Ол иһин влагостойкий диэн. Водонепроницаемый диэн буолбатах. Ити более холобур маркетинг диэххэ наада. Там дело случая, ону түһэн ылаҕан, ону үчүй вроде бы, ыйы ыйынан үчүйдүк дьиэнэп, онтон хыл аҥаарынан кэлэн, онтугата мантыгата моһуохтаан киирэн баран сөп. Ол иһин ууга булгуччу бобуулаах диэхпин этиэхпин баарам холобурун. Ыһыналаах пай телефоннар эти холобурун кредит ыламан холобурун ник клиенттэр кэлээчилэр. Ол маннык иһин бир оҥороһоно иһин бир ыналаах буолар булаа дии ыналаах телефон кэнэ. Онон тоннук ууга кииримэн диэн онно массыынаҕа билигин сайыҥҥы бириэмэҕэ айанны сылдьан телефону ньиэр ууруман холобурун онно итийэн эмиэ холобурун умайан тахыан сөп. Төлөпүөммүт уһун үйэлээх буоларын туһугар харыстыырга судургу ньымалары туһаныҥ. Бастатан туран, быылтан, киртэн субу-субу сото ыраастыы сылдьыҥ. Ордук наушник, зарядник киирэр сирдэригэр болҕойуҥ. Онтон куттанар эбэтэр сатаан ыраастаабат буоллаххытына, сервиска сүүрэн тиийиҥ. Дьулусионов Андрей Лазарев Саҥа күн, Дьокуускай. Автофокус булана алаташы. Саха сирин историятыгар, култууратыгар уонна литературатыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит «Полярная звезда» сурунаал уонна бу сурунаалга сурутуу тула бу үтүө сарсыарда кэпсэтэбит. Студияҕа ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ «Полярная звезда» сурунаал эппиэттиир секретэрэ Ираида Попова. Ираида Гаврильевна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, чахчы даҕаны дириҥ историялаах, олус баай бу общественнай уонна общественно-политическай литературнай сурунаал «Полярная звезда» историятыттан хэгэтэн хаалыахха кэпсэтиибитин. Сөп. Отон бастатан туран бу «Полярная звезда» сурунаал тахсыбыт сылынан 1956 сыл буолар. Тоҕо диэтэх онно туспа бэйэтэ альманах быһыытынан туспа номердарынан тахсыбыта. Ол гынан баран история нууччалыы тылынан тахсыбыт литературнай сурунаал туһунан этэр буоллахха, өссө 1925 сыллаахха Ленские зорницы диэн тахса сылдьыбыт эбит сэбиэскэй кэмҥэ. Онтон тахсан баран кыратык тохтообут. Ол кэнниттэн Хотугу сулус били тэҥҥэ үлэлии олорбулаа. Чолбон ылсаҕына, онтон Хотугу сулус диэн ааттанар. Уонна биэһэн түөрт сыллаахха хаста даҕаны нууччалыы «Полярная звезда» диэн ол туох чэрчитинэн тахсыбыт эбит. Холобур, дьон хотугу сулуһу сурутар, ол онно сорох нүөмэрдэрэ нууччалыы кэлэр эбит. Онтон ол дьэ биэһэн алтыс сыллаахтан ыла туспа сурунаал буолан тахсыбыта. Онтон биир редакциянан таһаара олорбуттара. Ол гынан баран хас сыллаахха эбитэ буолла ити 69 сыллаахха быһыылаах этэ. Туспа баран туспа редакциянан тахсар буолбута уонна онтукабыт былааны маҥнайгы редакторбыт Владимир Федоров Саха сирин народнай суруйааччыта. Онтон Софрон Осипов үлэлээбитэ. Билигин Владислав Семенович Доллонов үлэлии сылдьар. Мин кини солбуйааччыта Ираида Поповабын. Уонна биһиэхэ художественный редакторынан Гаврил Иванович Попов үлэлии сылдьар. Бу кэрэни көрбүт диэн киһи барыта көрбүтэ буолуо дии. Аха, бу Иван Попов. Ол кини хос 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 сиэнэ. Хос сиэнэ. Онон бу төрдүс көлүөнэ худуоһунньук. Наһаа талааннаах үчүгэй Редакция уопсайа чоҕуна биэс киһи үлэлиир. Биһи биэс киһи үлэлиибит. Атын хаайымньылаахтык үлэлиигит, уонна буттан барытын барар аҥаны барытын хабар сурунаал буолар, ньуччалыы тылынан тахсар диэтибит уонна кини имиджевай диэххэ ньуччалыы эттэххэ дии, холобура ньуччалыы тылынан тахсар буолан атын да региоҥҥа илдьэ тиийдэхтэринэ бу саха эрин историятын билиһиннэрэр кэпсиир сурунаал буолар. Оннук. Оннук. Оннук гына холобур холобур били чолбону илдьэ барыахтан чолбон наһаа үчүгэй сурунаал. Ол гынан баран бу именно бу саха дьонугарынан. Онтон били бу атын кинилэр хартыынатын эрэ көрөр буллахтар ити. Онтон бу бу биһи сурунаалбытын дьэ бардахтарын бартын ааҕаллар, көрөллөр. Оттон Ирида Гаврильевна дьэ ыйын аайы тахсар диэтибиттии уонна хайдах хурутуохха сөбүй сурунаалга улууска игин олорор көрөөччү интэриэһиргээн хурутаар гыннаҕына хайдах ханна билсибит? А, ол хас да хайысхалаах. Сөп, ону холобур бу почтаҕа баран просто бэйэҥ тиийэҥҥин мин ману полярная звезда сурутуом этэ диэтэххэ, блин чэпчэтиилээх сурутуу буола турар. 13 чыһылаҕа диэри. Онно ото баара хуга сеттем хөөх хасарете аҕыһунду оккубай этэ хэп. Ол ол оннук хаччылаах тиийэҥҥин бэйэҥ уу хаччынан суруттарыаххын сөп. Эбэтэр Почта России диэн билигин приложение бар. Киһи барыта туһанар. Тыаҕа тем более туһаналлар сөп. Ол онно киирэн эмиэ били куоратын настройкалыыгын Якутск диэн уонна Полярная звезда диэн. Оччоҕуна оннук бэйэтэ онлайн суруттаран кэбиһиэххэ сөп. Аны туран куорат олохтоохторо, бу Дьокуускай куорат олохтоохторо бэчээт дьиэтигэр Орджоникидзе 31 125 кабинекка кэлэн суруттарыахтарын сөп. Онно баара-суоҕа мөһөөх 25 соковай. Э, 5 мөһөөх 25 соковай. 5 мөһөөх 25 соковай сөп. Ол ону ити оҕону киинэҕэ ыыттахха оннооҕор элбэх хаччы барар. Ол биир оҕо киинэҕэ сылдьарыгар диэбит курдук. Онтон итиннэ буолан бу алта алта сурунаалы алта ыйга алта сурунаалы ылыахтара. Вот уонна өссө биир хайысха бар фуд туох диэн бар фудбум диэн бар ди приложение. Били онон дьон аһыс сакаастыыр. Ол онно эмиэ полярная звезда бар. Баһаалыста онно сакаастаан ылаҥҥыт дьиэҕититтэн да тахсыбакка аҕалан биэриэхтэрэ. Итинник курдук туохтар бааллар. Наһаа үчүгэй тобу көрдүм. Араас балаһа барыта бар, поэзия да киирбит, политическай да статьялар бааллар дии, хоһооннор да бааллар. Онон чахчы күндү көрөөччүлэр сурутуҥ хыната даҕаны олус удамыр эбит. Улууска эмиэ тутуоххутун сөп буоллаҕа дии. Оннотон Ирида Гаврильевна махтал бу сырда кэлэн сырдаппыккар, бу курдук айымньылаах үлэҕэ таартыга сарылла туруохтун, онно түнүгүс сонуну бу сурунаал нөҥүө тиэрдэр үлэҕит махталлаах буолуохтун. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин бииргэ буолуҥ, кылгас угуйукка тохтобул. Үтэ саданан сайын кэлбитинэн эҕэрдэ. Самаан сайын кэлбитинэн бар дьоммутун Саха сирин олохтоохторун билэрбитин билбэппитин, аймахтарбытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна Бу күөххэ үктэммит үтүө мааны күммүт курдук биһи сайыммыт бар дьоммутугар үтүө өттүнэн эрэ буоллун. Ийэбэр уонна аҕабар Винокуров Андрей Михайлович уонна Винокурова Ольга Анатольевна привет тиэрдиэм этэ. Үтүө күнүнэн, сайын кэлбитинэн баргытыгар эҕэрдэ. Үүммүт үтүө күнүнэн, сайын кэлбитинэн барыгытыгар итистиҥ эҕэрдэ, бары доруобай дьоллоох буолуҥ, үчүгэй баайтын хайыҥҥытын атаарын. Оҕолорбун бу дэриэбинэҕэ атааран кэллим, үчүгэй баайтын сылдьан кэлээрин. Билэр дьоммор, доҕотторбор, аймахтарбар улахан эҕэрдэ, саҥа күнүнэн, саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна самаан сайыҥҥа баҕарабын туһалаах сынньалаҥы уонна үлэлиир булахытына үлэҕитигэр ситиһиилэри. Кинди көрөөччүлэрбит дьэ самаан сайыҥҥытын туһалаахтык, ханаа хоту кэрэтик атаараргытыгар баҕарабыт. Оттон талааннаах оҕолору билиһиннэрэр Айыы оҕолорун сыдьаайа рубриканы болҕойуоҕуҥ. Уруһуйдуур оҕо өйө-санаата тобуллаҕас, толкуйа киэҥ буолар. Сахамин Торговкин 5 сааһыттан үлүһүйэн уруһуйдуур оҕо. Эрдэттэн дьоҕурун таба көрөн төрөппүттэрэ уруһуй оскуолатыгар уонна Айар Уус коллеһыгар үөрэххэ киллэрэн, билигин уруһуй искусствотын баһылыы сылдьар талааннаах үөрэнээччи. Үс үөрэх кыһатын тэҥинэн үөрэнэн, чахчы да бириэмэтин бэркэ аттарынан бу хартыыналарын айан-тутан таһаарар. Графиканы уонна масканы ойдубун. Утуйдаатахпына сынньанабын, доһуйабын, утуйдуурбун ол сөбүлүүбүн. Фантастика остуоруйа кинигэлэрин, киинэлэрин көрдөҕүнэ айар иэйиитин уһугуннарар эдэр худуоһунньук графиканы таба туһанан үлэлиир. Онуоха Саха сирин Арассыыйа аан дойду таһымнаах уруһуй күрэхтэрин призера бу эйгэҕэ кыра эрдэҕиттэн чугас. Ол төрүөтүнэн дьоно-сэргэтэ иискэ-ууска чугастара буолар. Бэйэм эмиэ творческай киһибин диэхпин сөп. Иистэнэбин, унтуу тигэбин, кыратык уруһуйдуубун, маһынан да уһанабын. Ол иһин сахамин кыратыттан бэйэбин кытта тэҥҥэ уруһуйдаһан, ону-маны оҥорон, алтыһан чэ оннук улааппыта чоҕо бэйэтэ. Бэйэтэ баҕата дизайнер интерьера буолуон баҕарар. Ол иһин дьиэтин эмиэ киэргэтэр. Бу Боторутаата календарь уруйдаан распечаткалатан тылааппыт. Ону хаччытын барытын бэйэтигэр тугу да ылбакка диэбит курдук дьиэ киэргэлин атыылаһан дьиэтин киэргэтэр. Сибэкки буоллун, сибэкки, туора статуэткалары, эһинчэ чинчик. Выставка Сахамиҥҥа эрэ буолбакка эрэ бу оскуола оҕолоро эмиэ көрөллөрүгэр эмиэ туһалаах буоллаҕа дии. Бу маннык уруһуйдуохха эбит диэн, конкурстарга кыттан иһиэххэ эбит диэн санаа киирэр буоллаҕа дии оҕолорго эмиэ да. Сахамин хартыыналарыгар оҕолуу дьэрэкээн эрээри бэйэтин тиэмэтигэр ис хоһоонноох хартыыналары көрөҕүн. Айылҕа көстүүтүн, ууну, хаары, үөрүүнү-көтүүнү таба биэрэн уруһуйдуур уустук хайысханы баһылыыр. Ис дьиҥнээх худуоһунньук туохтаах дууһалаах киһи. Кычык элбэх саҥата суох гына баран кини уруһуйа элбэх этэр. Наһаа үчүгэйдик эйгэни көрдөрөр. Холобура, салгын хайдах оонньуурун. Салгыны киһи атаан уруһуйдуо да холобура дии. Кини онно кини наһаа үчүгэйдик көрдөрөр. Оннук хайдах ини өҥү табан ыларын, холобура мин даже худуоһунньук художественное образованиелаах киһи соһуйа көрөбүн. Онно то ууну, холобура дии, халлааны, бу туох эйгэ уларыйыытын пространствоны наһаа үчүгүйдүк көрдөрөр. Аһааччы бу холор бу хаар түһэ турар ди первый снег диэн да. Бу кыыс оҕо хаары көрөн туран үөрэн тылын быктаран хаар хаба турар дии. Холобура киһи аха эмоцияны, настроение наһаа үчүгүйдүк көрдөрөр. Холобура дии. Ол холобура былырыҥҥы автопортрет эмиэ хачыаллыы олорор хартыыната бар дии. Хайдах кини ракурсын көрбүтүй, көтөн иһэн маннык үөһээ холобура халлааны көрдөрбүттии. Дьоллоох оҕо саас диэн хартыыната холобура. Түннүк биир хартыынатын хайда баарник төһө баар ырыталааннаах оҕо олус элбэх. Сөп олин биһиги тубу маннык выставка тэрийэһин сыала-соруга диэн холобур буолар оҕолорго. Оҕолор бэйэлэрин хайдах творчески таһаарыахтарын сөбүн көрдөрө таарыйа. Бу хартыыната кини киэн туттуута. Бүтүн Арассыыйа түөрт сүүсчэкэ уруһуйдуур оҕолоруттан үһүс буолбута кини ис кыаҕын мэктиэтэ. Пушкин аатынан сказкалар темаларыгар город Киров баран очный конкурска кыттан кэлбитэ былырыын. Этэллэр заданиен, ону кини ыраас барытын төбөтүгэр бэйэтэ ойуулаан таһааран бу кумаахытыгар хайаан үөрэҕэр эмиэ үчүгэйэ көстөр. Тоҕо диир бу деталлара барыта кини бэйэтэ эмиэ ойуулаан бу биир хартыынаҕа биир хартыынаҕа көрдөрдөҕө дии ол олус ыарахан оннук хайыыр оҥорор улахан киһи ыарырҕатар оннугу качество диэни өйдүүр билэр ол иһин үлэлэрэ барыта ситэлээх идеялаах баа буолаллар олус баай туохтаах маннык фантазиялаах идеялаах. Уруһуйдуур оҕоттон үөрэҕэр даҕаны үчүгэй буолар уонна биһиэхэ үөрэнэр обстановкабыт отой атын, творческай. Уонна оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһоллор, фантазиялаах буолаллар уопсайынан. Бу турбут Сахамин хайыы-үйэ үһүс быыстапкатын бииргэ үөрэнэр оскуола оҕолоро олус сэргии, биһирии көрдүлэр. Сорохтор дьоҕурдаах доҕордоруттан соһуйаллар даҕаны. Онтон оскуола көрүдүөрэ Сахамин дьэрэкээн хартыыларынан кэчигирэһэн ураты кэрэ эйгэни үөскэттэ. Көтүү Эверстова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу ый 23 чыһылатыттан саҕалаан Симфония добра диэн бастакы норуоттар икки ардыларынааҕы күрэс бэстибээл ыытыллаары турар. Ханатар буоллахха маннык хабааннаах бэстибээл 2017 сыллаахха Скрипка Севера диэн ааттанан скрипка инструменын хабан ыытыллыбыта. Оттон быйыл классическай инструменнэри барыларын хабар дьэ норуоттар икки ардыларынааҕы улахан бэстибээлбит ыытыллаары турар. Бу түһэстэрдэ бэстибээл тула кэпсэтэбит, студияҕа ыалдьыттарбын көрсөбүн, биһиэхэ кэлэн олороллор. Василий Афанасьевич Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын кэнсиэргэ уонна айар үлэҕэ салаатын салайааччыта, Симфония добра бастакы норуоттар икки ардыларынааҕы күрэс бэстибээл туруорааччы режиссера Александр Пестряков. Түһэсэрдэнэн. Итиэннэ Василий Афанасьевич Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын устудьуоннарын көрсөбүт. Иккис курс устудьуона бу бэстибээл кыттыылааҕа Люда Акимова. Үтүһэсэрдэнэн. Итиэннэ үһүс курс устудьуона бэстибээл кыттыылааҕа Анжела Тырина. Үтүһэсэрдэнэн. Дьэ, күндү ыалдьыт буолуу Наталья Александр Васильевич, эн туруорааччы режиссер эбиккин. Бу маннык улахан хабааннаах бэстибээл бастатан туран хүрүн ыалын-хоругун билиһиннэриэх эрэ. Уопсайынан эттэххэ, Симфония добра диэн бээтин аатыттан тахсабыт. Кини улаана именно үтүө санааны бу билиҥҥи кэмҥэ тарҕатыыга анаммыт. Онно улаана ол добро диэн туох буолла? Дьон бэйэ-бэйэтин кытта үчүгэйдик сыһыаннаһара, доҕордоһоро, кэпсэтэрэ, билсэрэ. Ол иһин былааны Симфония добра биһи конкурспут сүрүн сыала бастатан туран Дальний Восток уонна Азиатско-Тихоокеанский туохпут региоммут музыканнары бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэрин гына. Онно былааны хаамай сүрүн сыалбыт Дальневосточный молодежный симфонический оркестр оҥоруохтаахпыт. Быйыл бастакы составын көрдөрүөхтээхпит. Хүрбэ тохсуска гала-концертпытыгар. Онтон ол иннинэ булааны хүрбэ төрдүскэ концерт открытие буолар биһиэхэ. Онно туохтан араһаны АТР-тан уонна Дальний Востоктан музыканнар бөҕө кэлэллэр. Онтон онтон эрэ буолбакка Москваттан, Санкт-Петербургтан, иин Казахстантан, Узбекистантан ол музыканнар буоллаҕына открытиеҕа онньуохтаахтар. Биллэр туох улахан маастардар, профессордар бэйэлэрин үөрэхтэригэр Ол иһин былааны тон Хахабы сирин дьонун ыҥырабыт. Хүрбэ төрдүскэ биһи концертпытыгар сылдьын, хүрбэ тохсуска эмиэ сэҥээрин, классическай музыка үрдүк таһымын көрдөрүөхпүт. Оннук ээ, музыка киһини оттон абылыыр, эмтиир даҕаны алыптаах күүстээх буохтаах бу классическай оттон инструменнарга оонньуур эмиэ олох ураты тыас-уус диэбитти. Онтон биһиэхэ бу фестивальга кыттыахтара устудьуоннарбыт, оҕолорбутун кытары кэпсэтиэххэ. Анжела, хайа дойдуттан төрүттээххиний? Бу музыка үрдүк оскуолатыгар хас саас кыттан үөрэнэҕин? Мин бэйэм Бүлүүттэн сылдьабын. Үрдүк высшая школа музыкаҕа бэһис класска киирбитим. Ол иннинэ бастакыттан төрдүс класска дылы Бүлүүгэ детская школа искусств үөрэммитим. Билигин Попова Галина Юрьевнаҕа үөрэнэбин. Уон муттан. Ээ, дьэ, ханнык инструмеҥҥа оонньуугун? Фортепиано. Фортепиано оонньуугун. Наһаа үчүгэй дьон. Онтон Люда Акимова кэлэн олорор. Люда бу флейтаны тутан олорор илиитигэр, онтон флейтаҕа оонньуур диэн тутатына көрдүбүт. Хайа дойдуттан төрүттээххиний Люда? Мин Хунтаар Хунтаартан сылдьабын. Флейтаҕа бэс класстан уже оонньуубун. Оскуолаҕа с первого класса сылдьабын. Мин Вячеслав Валерьевич Ворониҥҥа үөрэнэбин. Кини миэхэ миигин флейтаҕа үөрэппитэ, көрдөрбүтэ хайдах оонньуурга. Аһаа, дьэрэ, флейта тыаһын бу сырда иһитиннэриэх эрэ көрөөччүлэрбитигэр оонньоон кулу. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй дьэ сайын тэҥэ үрдээх хайаҕас тыаһа иһиттибит. Онон кытаатыҥ диэбит оҕолорбутугар ыалдьабыт. Онтон бу бэстибээлгэ итиилээхтик кыттаргытыгар баҕарабыт. Оттон Александр Васильевич, ханнык көрүҥнэринэн номинациялар баар буолуохтарай? Опсайынан 18 көрүннээхпит. Онтойбутун буллаҕына алта маннык тоҕунан араарбыппыт хайысханан диэххэ. Онтойбутун буллаҕына фортепиано диэн буолар. Бастатан туран ВШМ-ҥа бээтигэр ону ыытабыт. Прослушиваниелары, ол конкурснай. Деревянные духовые инструменты диэн баар. Ону буллаҕына биһи ДШИ 2-ҕа ыытабыт. Ол ДШИ 2 уонна ДШИ 1 директордарыгар дьонугар ол махтаныахпыт этэ. Инники баран көмөлөспүттэрин иһин биһиэхэ Медные, духовые уонна ударные диэн баар. Эмиэ ДШИ 2-ҕа буолар. Онно икки заллаахтар үчүгэй баайы барыта НАТО ыытарга үрдүк таһымнаах буоларын гына. Струнные инструменты диэн бар. Онтой бу пыллаҕына балетный школаҕа буолар. Биһиэхэ эмиэ көмө буолан бээлэрин общежитияларын биэрбиттэрэ, уонна улаа залларын кыайын ыытарбытын гына. Уна улаана камерная музыка диэн бар. Онно ансамбльдар. Ол Дышия диҥҥэ буолар, уна академическое пение. Алта өттүнэн хайыбыт, ол алта направление улааны именно тох 18 номинациябыт киирэр. Дьэ, онуттан норуоттар иккерларына буоллаҕа дьонун дьатас дойдуттан улахан улуу музыканнар иин кэлэллэр араһаты күтүллэрэ буолуо дии. Биһи улааны международный конкурс буолан, билигин 200-тэн тахса участник кэтэһэбит, опсайа конкурспутугар. Она улааны онно киирэллэр Монголияттан, Кытайтан, Казахстантан, Узбекистантан, Дальний Восток куораттарыттан. Она сүрүн туга диэн туох диэххэ Дальний Востогу именно биһи ол киллэрэбит уна атыгар народтарын атын куораттарга үөрэнэр да буолахтарына Дальний Востоктан оҕолор эмиэ кыттыыларын ылыахтан сөп. Аха. Наһаа үчүгэй. бу маннык бэстибээл үтүө үгэскэ кубулуйан сылын ахсын ыытыллар буолуо диэн эмиэ баҕа санаалаахпыт, араһат оннук буолуо дии. Ыытыллар буолар. Наһаа үчүгэй ыалдьыттарбар махтанабын бу түһэ сырда кэлэн ырдаппыккытыгар оннуттан бу симфония добра диэн бастакы норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээл үрдүк таһымҥа ыытыллыахтын, ахабит сирэ ааттаныахтын, онуттан оҕолорбутугар ситиилэри баҕарабыт. Махтал. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит этэҥҥэ, дьонноох, дьоллоох буолуҥ.